Tapi kalau dipikir-pikir kesana kemari bingung. Saudara pendengar, selamat malam dan selamat berjumpa bersama grup seni Lenong Betawi Sinar Abadi yang dipimpin langsung bersama Bapak Toha dan Ibu Rumsia dan diwakili bersama Bapak Rohmat dengan alamat kawasan Kampung Empetan, Desa Buaran Bambu, Kecamatan Paku Haji, Kabupaten Tangerang, Banten. Malam ini akan kami persembahkan sebuah judul cerita terjadinya di hutan, yaitu dengan sebuah judul Peristiwa Tiga Saudara dengan kisah banjir darah di hutan Majalengka. Hadirin, lain topik, lain masakan, lain lenong, lain sutradara, namun satu ciri khas Betawi asli tempo dulu. Dan apabila ada nama bapak ibu pada cerita ini, mungkin itu hanya kebetulan saja. Cerita ini sendiri sungguh kejam, sadis, dan menegangkan di setiap pementasan kami dimanapun berada. Nah hadirin, mari kita simak dan kita saksikan sepak terjangnya cerita ini dari awal sampai akhir yang berjudul Tiga Saudara dalam kisah banjir darah. di hutan Majalengka. Selamat menyaksikan. Berat sebut tanah, kasih tumpah darahnya. Mengingat si Berat menjadi seorang penyamuk, raja rampok, raja begal, li manusianya. Baik, mengingat satu dua pikiran sebelum samper kawan, dor bumi lempar kepelan, ya si Berat punya gerakan. Rasanya cukup sebelum samper ke rumah kawan. Anak ayam nyemplung ke jurang. Buset, mat, kagak selamat itu anak ayam. Mati. Dul, petong, bawa pelor 12 kantong. Berani baju gua potong, bangkainya orang cadas yang potong. Ya elah. Jago. Jagoan si Bunder. Jago si Bunder. Si Bunder jago kedot ngadarot dot. Percaya. Enggak dua enggak tiga. Jago. Jago si Bunder. Tidur di kampak. Kampaknya gepeng. Tidur di golok. Goloknya patah. Tidur di bedil. Bedilnya penyok. Tidur di laut. Enggak sanggup. Ya. Dingin, tolol. Buset. Awak lagi meriangin suruh tidur di laut. Jago. Jago. Tidur di laut juga hanyut. Hanyut tidur di laut mabur. Waduh. Banyak ya penonton ya. Alhamdulillah. Orang ada hiburan udah pasti penonton banyak. Rame, orang cadas. Ya. Ini bangsanya duduk satu, duduk semua. Ya iyalah. Berdiri satu, berdiri semua. Percaya sama orang cadas. Iya, orang cadas. Iya. Bangsanya kentut satu, budal semua. Bisa jadi Pak. Orang kebanyakan makan jengkol kayak Bang Jago. Jadah wajadah. Si Bunder. Jago kedot nggak ada rotdot. 12 tahun megang jiwa penyamun. Wai kian sebelum tunggu pandai kawan kir pendapat selalu. sampai. Nih, rumahnya si Bundar. Gua ketok. Ongol palanya, gua gebuk. Bang, woi. Tunggu. Di luar. Manjadah bersisik-bersisik di rumah si Bundar. Woi. Hai Bang, Sebedat. Sebedat. Iya Bang, kawan Abang. Iya. Memang kedatangan lo lagi gua erep-erep. Iya. Iya. Jadi begini Bang. Bagaimana? Ibaratkan perahu. Ada Haji Ali. Oh, Haji Ali. Iya. PKLB. PKLB yang punya YouTuber. YouTuber namanya Ali Bewok. Ali Bewok. Jangan lupa di subscribe dong. Subscribe. Yaelah. Ya. Sampai melengkung-melengkung gua ilokan amat. Ya. Berat. Iya Bang. Gua udah tahu kedatangan lu. Ya. Coba bentangkan terhadap gua maksud dan tujuan lu. Jadi begini Bang. Ibaratkan perahu. Iya. Terdampar. Betul. Ditolak patagalanya Bang. Maksud lu? Ibaratnya anak ayam kehilangan induknya. Oh, udah pasti kiak-kiak. Kiak-kiak Bang. Iya. Jadi maksud dan tujuan saya datang ke rumah Bang. Saya butuh duit Bang. Oh, lu butuh duit. Wah, iya. Makanya begini ketep. Bedat. Kenapa? Iya, lupa gua meroh dewek. Ya Bang. Kita jadi jagoan jangan miskin-miskin amat lah. Iya. Iya. Lu nggak punya duit. Gak punya duit Bang. Gua ada. Oh, abang ada jadi ya. Gua jagoan. Iya. Gua tinggal. Jadi Jadi abang ada duit? Duit mah gua nggak punya. Kalau gua tuh ada. Kalau itu juga gua tahu lu ada. Iya. Maksud saya duit, Bang. Buset, duit mah sama gua perak juga Nah. kagak ada. Sama. Kalau gua tuh ada. Iya. Kalau abang ada. Iya. Iya. Bedat. Iya, Bang. Jangan lama di rumah tangga. Iya, Bang. Berhubung kita masih punya saudara yang tua. Ada yang lebih tua. Mat Bendot. Mat Bendot. Ayo ini hari berangkat. Kapan hari, Bang? Ayo jangan lama. Ya. Remjana. Siapa yang ngelap rumah gua nih? Ilok jago rumahnya di gua. Setan ruangan. Kalau gua banyak ngomong jangan marah. Gua bacok lu setan. Kalau jago lagi ngomong cengangas cengenges setan. Ah. Pengen gua bacok bayaran gua habis dibondong ke tukang peliti. Toh, iya. Orang jujur mah berkah. Alhamdulillah wa syukurillah Pak Haji Ali. Kalau ada mau tambahin gocap lagi lah. Iya, itu Bapak Haji Ali pakai kasih duit gocap. Jangan. Tuh, alhamdulillah kecabut bensin gua. Dari Bang Diki. Bang apa? Anggota PKLB YouTuber. Iya, itu doa kita. Iya. Bang Jago. Lo Bapak Haji Ali nanyain no. Udah setan. Udah. Alhamdulillah malam ini mah dicadas berkat ini kebayar yayasan. Alhamdulillah. Malam ini bini gua tinggal. Nih. Kagak. Bini gua sekarang mah pinter kuliah di. Oh, kuliah sekolah. Sekolah bini gua seminggu 2 kali, Selasa sama Kamis. Oh, SMP sekolahnya. Bukan sial. SMA. Bukan. Sanawiyah. Bukan. Habisnya. Aku berjanji. Terus? Membayar tepat waktu. Bayaran gua malam Minggu, malam Senin habis buat bayar yayasan sial. Jadi itu sekolahnya begitu, Bang. Lah bini juara. Iya. Asal gua tanya utang yayasan. Asal gua tanya utang mekar. Itu mah tradisi, Bang. Badan gua apa kurus sial. Tradisi itu, Bang. Bini lu mah itu bilai jangan begitu. Ah? Bilangin bini lu mah. Bukan pegelaya gua ngeliat bini dikit-dikit yayasan. Orang sini mah enggak, paling syariah. Oh, yang mana punya utang mau udah ketawa remjada. Udah kesinggung ya, Pak ya. Ah, kesinggung ya. Giliran mak ini besok pas Senin tahunya rebonding. Gua mah keluar keringet sampai ubun-ubun. Ya emang begitu, Bang. Nih yang penting orang sini. Ada Bang Diki, ada Bang Ali Bewok. Jangan lupa no disubrek. Dia apa? Subrek. Disubrek. Mengapa? Itu gua baca tulisannya tutup. Yang di handphone tolol. Rencana gua ngomong gak diladenin, gua bacok patah tiga lu. YouTuber, Bang. Gua mah kalau nggak denger orang ngomong kagak ngeladenin, gua telan dari kaki. YouTuber. Ah, YouTuber. Au, gua mah tulisannya tutup sih. Untung anak gua ini hari mah kagak nonton. Ya, si Bedot yang tersebut begal rampok perkosa nih kegobroknya. Kalau ada nenek-nenek tukang suling, kalau perawan buat gua, lo jago. Baik, satu ingatan dua pikiran. Sebelum tunggu pandai kawan, gerakin badan kir pendapat selagu-lagu. Libur, ojek juga libur. Woi abang lu, waduh, anak nangis malah dia, masya Allah, punya laki kagak semangga amat 8 kayak begitu semua. Sini lu abang. Kenapa lu? Bangsa laki sial. Nggak punya otak. Udah ketahuan bini punya borok. Ngeliatin laki matanya. Giliran bayar yayasan bang. Setoran Selasa. Segala bukan jelek-jelekin. Emang udah jelek, bego. Bangsa laki penjada. Laki kagak punya pikiran. Ini gua bini lu lagi ngomong, abang lu. Alah, bang bini turunan mantan jablay. Tuh anak gua mah tahuan. Asal emaknya dikatain nggak? Pengen apa? sono? Pengen icang. Pengen icang. Iya. Abang lu ambil pisang sono ke tuan rumah pengen icang. Pengen icang. Icang. Anak lu pengen icang, lu turun. Anak emak yang senenan, anak emak senenan calo. Orang ngomong, Boto pengen apa? Pengen senenan. Pengen icang bapak. Oh, Pengen icang bapak. Aduh, anak lu ya. pengen pisang lu kasih. Pisang gua ambil mau matang. Mau matang mau mentah kasih, kalau buat anak mah apa nggak dikasih bego. Ini mah pisang dong baru tumbuh. Pengen icang. Tuh, encayang, anak emak encayang. Masa laki lu jadah ada bikinnya doang. Abang lu kemari kagak, lu nggak kemari gua yang kesono. Abang lu. Baru ini gua juara domelin sama bini. Atuh lu mah juara gak juara PA. PA bini mata lu. Orang mah kalau jadi juara bini kagak ditaruh di hutan, bego. Bikinin rumah. Mau duit boleh ngerampok apa senangin bini, tolol. Kalau gua bikin lu rumah, umpama di tengah pasar, bareng ada tukang pelisi di grogol gua. Si tolol. Bang Jago. Emang itu gini. Baru ngedengar seumur-umur gua ada tukang polisi. Udah lu besok jangan jadi bini gua siap. Ada juga tukang kacang, tukang pisang, tukang bakso tuh wajar tukang. Atau di mana tukang polisi diomelin Bapak Kanit. Emang kalau polisi bukan tukang. Pala lu tuh. Gua mau ngedoain sama lu biar lu cepet mati. Senangnya dalam hati. Kalau beristri tiga, dunia rasanya milik Boro-boro lu punya bini tiga, bini hatu ya kagak tuinian pengurusan. Tinggal di hutan kan goblok jadi lelaki. Kepada bini tiga, aku padamu. Bini tiga, aku I love you. Terus lu, terus. Ini urusannya pecah pala lu sama gue. Terus, pecah, urusannya pecah. Balonku ada 5, muda warnanya merah kuning kelabu. Bayaran pego, periksa wasadawasani 250, atuh nomok gua capek. Bang Jago, emang itu bini? Buset. Begitu juga bang, boleh berebut. Orang bapak yang terlalu percaya sama bini. Kan abang jago. Di mana lapak terkenal. Bang Bedot jago. Bang, saya mau pada ngadu sama ya. Cuma ngasih tahu. Kenapa? Cuma jangan kasih tahu nama saya, Bang. Susah kalau bini turunan kutil unak, kepalanya terbalik. Bukan begitu, Bang. Kenapa, Bang? Makanya saya mau kasih tahu. Iya. Itu mempercayai juga syukur. Gak juga gak jadi masalah. Betul. Kemarin kan ketemu saya nih. Oh bini gua ketemu lu. Iya. Namanya bini juara. Satu begitu keduanya kan tetap. Betul. Saya tanya. Iya. Polastri mau kemana? Saya mau ke pasar. Lu nanya bini gua mau ke pasar. Iya. Apa yang nyuruh pen ke pasar? Terus? Nah begitu pas naik ojek online. Naik ojek. Iya. Begitu turun dari ojek itu tukang ojek dikasih duit bang. Lu nyuruh gua ke pasar. Iya, gua mah nyuruh lu ke pasar. Lu nyuruh gua ke pasar buat makan, lu gua suruh nyolong beras gua. Benar. Iya. Iya. Sekarang gua tanya, itu tukang ojek punya keluarga kagak? Punya. Anak bininya mau dipanen apa? Duit. Duit. Duitnya dari mana? Dari yang naik. Dari yang naik ojek. Iya. Gua naik ojek enggak? Naik. Bego, tolol. Polastri. Saya mau amit-amit. Kenapa? Saya mau punya mantu juara jago begitu amit-amit. Kenapa emang? Waduh. Ntar dulu bang, saya naruh anak saya dulu. Emang kenapa? Pernah ke saya mau juara. Terus ngadu. Ngemaluin. Ngadu terus. Ngemaluinnya kenapa bang? Saya kan namanya tetangga. Iya. Bang Burham. Emang Bang Bedot itu tetangga? Iya. Terus. Kata saya gitu. Emang kenapa? Iya. Waduh. Namanya orang terpandang jadi juara. Atuh laki saya mah di mana-mana siapa yang kagak kenal bang? Jadi jago. Atuh. Di mana lapang aja terkenal. Atuh iya yang ngajak-ngajak dia pan. Iya begitu liwat ke kontrakan kok. Ngapain itu bang? Ada orang bunting. Info orang bunting. Oh Tuhan. Abang lu. Kalau kata gua mah bangsa tetangga kelera sial. Baru gua mau ngusir laki-laki sayang sama anak gua udah nggak jadi dah. Cup. Oh Tuhan. Ku cinta dia. Mertua kakak. Kata gua gara-gara lu sial. Remjada. Kalau abang-abang ngadu aja. Anak gua serempesnya sampai ambak-ambakan. Besok mah jangan pepes kena bau pisang. Pegel gua. Kenapa Nong? Pengen makan iya. Pengen makan telur. Telur apa sayang? Iya, nenek. Iya nenek bapak. Iya apa bang? Iya nenek bapak. Iya mah bego kagak ngedenger telur apa. Makanya lu jadi emak kudu sayang. Iya telur apa? Bapak. Oi. Telur bebek bapak. Atuh kasih. Yang lain aja. Minta apa? Yang lain itu, yang lain. Baba lu pelit emang yang lain. Udah jangan itu, jangan telur asin. Ah, potong. Engen cocis, engen cocis, engen ocis, engen ocis bapak. Sosis bapak. Iya. Sosis ini mah belum kenceng masih lembek. Sosis bang, lu telur kagak dikasih, sosis kagak dikasih. Bapak durhaka sama anak lu. Punya sosis jangan beracun. Apanya yang beracun? Kenapa sayang? Kenapa sayang? Sosis kasih sosis, sosis. Jangan ya tong. Jangan sosis ini men aja mau men. Men mau men. Yang pakai disedot. Kalau gua kata anak juara tolol. Kenapa lu? Gua tadi ngeliat lu. Kenapa? Udah koma, gua mah cukup diam jadi bini. Kenapa? Kurang bagaimana 18 8 tahun 8 bulan. Udah. Kata gua keluarin. Keluarin cepetan. Kata gua keluarin. Kata gua juga dikit, Bang Haji kalau ngasih jangan dikit. Udah keluarin cepet. Ya iya, iya lo. Keluarin, jangan sampai gua paksa. Ntar kaki lu buntung. Jangan lu doang bisa ngebacok, gua nggak bisa ngebacok lu. Gua dapat info 605. Udah, keluarin. Udah cepet, banyak bacot. Udah. Besok udah hari Senin. Gocap tukang. Udah, saya bisa lewatin Minggu mah Senin langsung. Gocap tukang gendang. Gocap lagi bini. Punya laki nggak punya otak lo. Nih sekarang begini abang lo. Tua bangka PA. Tua bangka nangis. Udah sekarang kesini. Sini abang lu, gua mah biarpun lu jelek hitam dekil buluk juga gua mau sayang sama lu. Sewotnya ama bini. Kalau duit diambil aturan. Iya ya. Udah sini. Sini. Kenapa lu? Udah gua mau ke dalam, gua mau beli beras, mau masak buat ntar lu makan. Udah lu di luar, lu mau kayak gimana kek? Ya. Udah gua mau ke warung, gua mau ke masih Madura, mau ke Madura. Giliran ada duit diambil. Gua mau makanya ogah kawin sama biduan. Begitunya doang pegel ya jantung gua. Bayaran pego beli bedak 250. Pulsa gocap bang, besok ada job. Habis bayaran gua tolol. Udah. Untuk itu. Gua pengen tunggu siapa yang sampai. Udah. Wah, ini rasa-rasanya kita udah sampai di rumah si Bendot. Oh, ini rumah si Bendot. Jangan lama, ini hari begitu nonton orangnya buat keprak itu baru. Hei, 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 duduk! Kalau lu menang, ya gua menang. Lu jadi wakil. Gua jadi wakil. Gua jadi ulu-ulu. Siapa? Pedot bang. Pedot. Iya. Awas gua. Lama-lama. Lama-lama. Bini gua kayak kemangi kurang siram. Kalau bini juara mah begitu bang jalannya. Kalau laki-laki ngadu lawan. Udah tenang ada gua. Gua. Siapa yang berani melawan lu kayak lu mayat lu? Ilok ini gua lawan bini juara. Kagak mentega gua rasanya. Badan gede, nyali masih kecil. Udah tenang bang, udah diam aja. Mundur. Bego, maju tolong. Maksud gua lu mundur. Di patah bagi bini juara sepuluh patah. Oh, kering. Kering kata dia. Nyerempatnya beneran sial. Waduh, buyan kalah. Ilok, ilok gua mau ke sawadawasani. Seleok gua. Si Gaper habis makan ayam, mulutnya bau tai. Ayam cireng. Lu nggak tahu, laki gua habis nyedot air kali tadi. Mau aja lu. Lu tenang bang, kalau masih ada saya. Siapa lagi yang ngelawan gua? Lu jangan ngelawan laki gua. Langkain dulu mayat laki gua. Kebalik lu kalah. Aja wedi sirat takon. Ayo, lawan lagi so. Aja kolon meripet tapi bensin. Udah. Gua hilang. Iya. Padahal bininya yang ini gua. Iya, tapi gua yang disiksa. Sial, apalagi gua ini. Iya. Udah lu aja lah. Orang menyisir musuh apalagi tolol. Dalam. Lu liatin tenaga gua. Maaf Bang Bagong. Ya. Udah. Bungkus aja, bungkus. Ya. Bini tolong. Coba Bapak Buari tolong bawain air di panggung ini. Udah haus. Sebenarnya Dan, Ya, Dan. belum kalah. Lu belum kalah. Ya. Lu jagoan. Sakit juga tenggorokan gue ya. Gue pengen kayak laki gue gitu. Woi, tukang tempe. Kapan gue kawin sama abang lu? Emang gue tante girang? Jadi kapan gue kawin sama mbah lu? 2 hari lagi kayaknya. 2 hari. Bingung gua ngebasahinnya. Nih adek lu. Nah. Najis. Maaf Bang Jago. Ya. Bang Liwat. Bang Liwat. Berita kehilangan. Apa yang hilang? Sebuah aqua 2 dus. Ya. Siapa-siapa yang menemukan tolong antarkan ke Hilang atas aja. panggung. Buat tuan rumah Saipul B tolong banyak pada kekeringan. Padahal masalah air di kali banyak, sedot air kali. Sedot aja air kali. Ini sebenarnya gue mau tanya lu pada ngapain merusak rumah tangga gua? Ayah ini anak buah si Bendot. Anak buah si Bendot, anak buah si Bendot, emang lu yang ngerusak nih berdua. Udah asal ada lu datang juga udah rusak gua. Udah pokoknya mau menang diem aja di rumah. Yang penting abang keriting, keriting. Ngengkrengnya mah boleh. Ngengkrekin. Untuk airnya mah yang di botol. Terima kasih buat Bapak Hajat. Panjang udah diperluin, padahal mah kolokan panjang kalau diperluin. Tadi mantep ini dia megang duit ini. Makasih Bapak Jahat. Hajat, duduk. Iya Hajat. Tuh. Ambil tri. Kata dia mau monyet. Iya. Bang Waduh. Ondrong amplopnya nggak ada. Kali ada amplopnya. Kalau amplop mah saya tubruk. Buset. Ini kira-kira gue mau tanya lo mau ngapain kemari? Saya mau ngajak abang mencari uang kayak biasa. Atuh ntar gak udah lenong mah dibayar. Wah iya, pakai di kantong. No, paranin. Ya, Gua kacang doang nggak habis-habis. Biduan bawa tasnya gede-gede. Barang di longok aja. Ada telur gabus, ya iyalah. Ada kacang, iya. Udah simpan, ya buat besok. Buat bikin inian. Buat bikin apa itu? Kredo. Wah. Udah, kalau lu mau urusan sama laki gua, lu nang diem di situ. Iya udah saya tungguan. Abang lu yang hitam, yang jelek, yang buluk, yang gua sayang. Iya, emang begitu. Ngomong sama laki hitam buluk dekil disebut. Atuh emang kebener. Ini gua tanya sama anak gua lu. Abang lu hitam nggak? Hitam. Buluk nggak? Buluk. Siapa yang mau kalau bukan gua? Ya, iya bener nggak ada lagi. Iya. Gua saking apa sama lu, saking sayang. Saking sayang. Saking cintanya. Saking cinta. Sayang serba sayang gua mah. Ngasih makan sayang, ngasih duit sayang, nyari sendiri. Wah. Kena nguyang lu. Pelit jadi bini. Lu kagak jadi sama gua masih lancu lu yang di pinggir kampung Melayu. Udah mendingan gua masih lancu. Nyari makannya juga enak sendirian. Ini masih Udah lu tunggu dalam. Mundur. Laki sama bini sama aja. Bondar. Wah, enak. Saya sampai si bundar. Badat. Iya. Sampainya lu orang ke rumah tangga gua. Betul. Bukan lagi makanan yang enak. Rokok yang putih. Iya. Kenapa pukulan yang lu sampai setan? Wah, ini begini. Iya. Kalau saya datang ucuk-ucuk assalamualaikum. Betul. Keturunan saya bukan ustadz apa seorang ulama. Udah jelas. Baju kita hitam, celana kita hitam, nyoren golok. Perbuatan kita juga hitam. Jadi sampainya lu kepukulannya lu sampai. Nah, Takut-takut gua ada yang lupa. Ada yang lupa. Saya mau doja apa? Maksud dan tujuan lu sampainya ke rumah tangga gua. Iya. Ini begini. Emang ini sedang musim kemarau. Udah pasti saya berdua masih bedat lagi kekaringan, Bang. Iya. Ibarat rokok pengen putih. Rokok pengen putih. Makan juga pengen yang enak. Makan pengen yang enak. Bedat antara bu. Iya. Kebetulan ini hari empok lu juga lagi marah-marah. Benar. Sebab gua stok di rumah udah habis. Udah habis. Ya, kedongdangan. Iya. Ini hari lu orang berdua nggak usah tunggu lama di rumah tangga gua. Maksud abang? Berangkat simpang 4 perapatan. Cari duit. Cari uang. Bila mana ada orang kaya. Benar. Ambil uangnya, orangnya kita bunuh. Wah, orangnya kita bunuh. Orangnya udah pasti kita bunuh. Kapan waktu, Bang? Ini hari lu nggak usah tunggu lama. Ayo. Ayo. Dari ujung penuh, dari samping juga penuh. Man, ini hari kalau yang nggak bisa nonton gampang, ya. Kita tinggal nonton kirana ulangnya di kutub Bang Haji Ali Bewok. Yang nggak sempat bisa ngeliat di rumah, tinggal segrep. Pencet. Wah. Jangan lupa di segrep, pencet komen, ya. Wah. Ya, bakar yang disebut Serang Banten tumpah darahnya. Mengingat Bakar belasan tahun bekerja di rumah orang kaya, nggak pernah cacat suatu apapun. Kerja di rumah orang kaya dibilang enteng-enteng berat. Entengnya apabila menerima gaji dari juragan saya, mantap. Beratnya apabila teman kamu tengah malam membuat kepala saya geleng-geleng. Baik satu ingatan dua pikiran, sebelum tengok majikan atau kerjaan kir di pendapat gimana tidak. Selamat malam. Saya yang disebut adalah Pak Broto, seorang pedagang jual beli barang, mobil, motor, apapun sebagainya. Siap menjual dan saya siap membeli. Ada orang yang menjual itu saya terima. Yang membeli itu saya persilakan. Cuma kalau saya pikir sebaliknya, seorang kaya raya seperti saya ini, kenapa tidak mempunyai istri? Istri saya pulang kampung, dia nggak betah mengikuti. Ini yang saya pikirkan. Kalau saja saya diam di rumah saja saya merasa jenuh. Sebaiknya sebelum saya berangkat keluar ke daerah Sangkal ini, Bang Cedek, Bang Cedek, disingkat aja nih. Bang Cedek, saya kira ini siapa? Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Saya sedang menghadap kepada Bang. Pada waktu Bang Cedek minta ini satu tunjuk kepada saya. Betul. Sampai telah 2 minggu ini ada apa? Gara-gara repot? Mohon ampurakan. Iya. Betul. Yang namanya saya seorang jiwa tukang jalan. Tahu sendiri kan? Betul. Sekarang lagi musimnya kondangan. Iya. Sambatan sono sini banyak banget kan. Saya sangat tahu sama sekali. Berhubung saya punya tanggung jawab. Iya. Masa saya lompat. Betul. Pikiran berbeda kan. Makanya saya datang kemari. Seandainya Bang Cedek kurang lebih, transfer saja sama saya. Mau berapa jumlah uang sama saya? Saya beri. Saya nggak punya istri dan nggak punya siapa. Usaha saya banyak, lebar di mana-mana, uang pun begitu. Dengan buat apa kalau dengan buat menggaji uang? Saya percaya sama juragan. Iya. Saya kasbon aja nggak dipotong. Betul. Nah, tetap bertanggung jawab ke juragan. Bang Cedek, jangan menganggap kata harta benda. Anggap aja harta benda. Apabila harta saya lepas dari tangan saya, mau makan gaji dari mana? Sekarang begini kan. Iya. Ini tujuannya mau kemana ini? Saya mau jalan-jalan. Kawal saya ini. Takut-takut ada seorang penjahat yang membunuh saya. Ayo. Saya jalan ke penjahat. Ya, benar saya Bagai. Sesuatu terjadi. Ketika dia kalikan. Bang Teteng keluar. Saya datang. Saya mau ngopi dulu. Oh iya, silakan. Ada Bang Teteng begitu gagah. Kalau saja ini Teteng saya kurang gagah, waduh saya berbahaya. Baik saya jalan sedikit. Juragan. Iya. Wai wai. Ini juragan kita tampangnya kayak botol sari akar. Ayo, Iya. jangan sembarang. Saya yang dikatakan kayak botol. Iya. Memang sudah dari sana. Ada yang jangkung, ada yang pendek. Walaupun saya seperti botol saya, Iya. saya seorang kaya, banyak uang. Oh, ini belum seberapa. Saya sendiri. Ini belum seberapa yang gua rampok. Ini gua mau bertanya. Iya. Lu mau kemana dari mana mau kemana maksud gua? Ibu, Iya. sampai kemudian menanyakan saya dari mana mau kemana. Betul? Saya tujuannya mau ke pasar untuk belanja buat di rumah. Nah, jadi mau ke pasar ada kebutuhan buat yang di rumah. Betul. Ini duit lu gua udah ambil. Jangan. Lebih baik niat lu yang gua niat lu yang gua batalin. Ya? Saya pantang. Hmm? Saya pantang. Oh, pantang mundur. Woi. Pantang mundur. Saya mempertahankan adalah hati. Kalau penasaran silakan keluar. Saya tidak mau. Tetap bertahan. Tahan. Mundur. Batangan. Ada pintu orang bertiga. Ada orang bertiga. Iya. Sobat, siapa lu ganggu gua punya perbuatan? Siapa gua mengganggu punya perbuatan? Udah jelas gua menanyakan. Saudara. Ya. Yang saudara ganggu itu adalah seorang majikan gua. Oh, lu punya dungdungan. Oh, iya. Gua seorang keamanan. Woi. Lu seorang jiwa keamanan. Oh, jelas pasti. Jangan kata setetes darah, selai rambut pasti lu bela juragan. Oh, pasti. Siapa lu punya nama? Lu tahu siapa gua? Ya. Si Jakar serang Banten tumpah darahnya. Oh, Jakar. Mundur ini hari kalau jiwa pengen selamat 12 malam dari hadapan gua, lu tahu. Pantang bagi si Jakar mundur setitik darah pun. Woy. Tetap gua bertahan sejak itu majikan gua. Mundur, jalannya mundur. Naruh belati di tengah sawah. Ini hari lebih baik centeng mundur daripada pulang tanpa nyawa gua katakan. Sobat. Ya. Ngomong kayu liran. Maksudnya? Ngomong punya pikiran sobat. Woi, jadi gua kudu punya pikiran. Woi ya. Siapa dulu yang lu hadapin? Tiap-tiap gua udah ngelangkah udah pasti gua punya hitung-hitungan. Oh, hitung-hitungan. Tetap kagak mau mundur. Bertahan. Hebat lu punya pendapat, Jakar. Udah gua katakan mundur, tinggalkan majikan gua. Siapa yang mundur? Oh, gua bukan mental tempe, lu tahu. bener. Kan orangnya. Oh, Gua makan dari Oh. gongon tuh orang. Udah kabur. Duit yang udah ada di tampal tangan kita. Benar, benar, benar. Jangan diambil pusing. Ini hari ayo kita berangkat balik ke bentengan. Ayo. Ayo. Bagaimana Bang Centeng? Ya, ya. Itu perut kenapa itu? Allah, sampai acak-acakan di udara. Waduh. Sekarang nggak usah mikirin perut saya. Ya, ya, ya. Juragan aman apa gimana? Oh, ini begini, Bung. Kita lapor aja sama Pak. Lebih baik dilaporkan. Kita lapor aja sama Pak Lurah. Sebab kita jangan lanjut ke pasar. Uang segini gondol semua sama rombongan si Bebek. Dicarikan. Betul. Nyawa. Nah, ayo. Laporan. Ya, baik Kinari, saya nganterin juragan saya laporan. ke kelurahan. Apa, Kin? Pakai ngomongin ngono. Iya. Si Bongkar sebutannya Majalengka rumah tangga. Mengingatan si Bongkar duduk menjadi seorang keamanan di rumah lurah. In. Iya. Lurah abang sendiri, keamanan adeknya si Bongkar. Ya mau bagaimana lagi kita? Biarin. Yang penting nama baik abang bagus, nggak ada cacat. Ah, sebelum tengok abang lurah kasih bongkar kir pendapat bagaimana jadi. Cukup bongkar nggak ada yang kurang. Tuh kawan kita tuh. Nombokin, biasa. Kemana nomboknya? Ucapin banyak-banyak terima kasih. Malam ini Sinar Abadi live streaming. Iya di YouTube Ali Bewok nama channelnya. Cukup bongkar nggak ada yang kurang. Ah, tengok abang lurah bagaimana keadaannya. Desa. Iya kayaknya ribet itu tonton orang banyak malu. Udah. Pakai. Mana lubangnya sih? Iya. Nah. Pas. Mana lari sih saya? Udah sangkutin. Ribet lu tuh pakunya tuh. Gila jatuh itu kayak lo. Bukan di situ. Sebelahnya kan. Jatuh lagi tuh mah. Ribet lu. Udah ikat. Bukan ikat di situ kunyuk. Di pinggang. Di tiang panggung. Mik. Ambil tuh. Mana mik? Nah, mik wireless. Mik tahu dari di sana tuh Bang. Iya. Nyala dong. Coba. Halo. Nyala. Mati. Ketok palanya kali. Iya. Bukan pala itu, pala lu, pala lu. Lalu didet pantatnya. Pantat lu itu mah pantat mie. Tonggengin kali. Nyala. Ganti. Ambil lagi tuh. Ribet lu. Nah, mic wireless mic tahun 2003. Nyala. Hah? Itu kuah ikan kali. Coba lu jajalin. Bisa. Coba lu lihat pastiin. Apa? Hai. Apa? Apa? Nah, ini baru mic nih Bang nih. Iya. Nyala. Nyala. Bu. Bang. Bang. Ya. Ini kita main di mana sih, Bang? Tanya orang sini, kenalin nama apa lu? Oh iya ya, kita punya nama ya. Iya, jelek banget tapi punya nama. Beda. Malu, Bang. Iya. Iya, nggak punya nama emang malu. Malu banget. No, lu lihat, Bang. Kenapa? Abah Haji Ali di depan. Lagi ngapain? Mono lagi nyorotin. Oh, nyorotin muka lu. Nyorotin muka gua. Iya dong. Bang. Iya. Ini kita main di mana sih? Main di daerah Cadas. Cadas. Iya. Buset dah. Bang. Ucap salam. Salam sopan nih. Iya boleh. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kompak Bang ya? Kompak. Kompak. Duduk satu. Nih Bang, lu lihat nih. Apa? Duduk satu, duduk semua. Iya. Yang belakang diri satu, diri semua. Bener. Nih yang depan kalau kentut satu, budal semua ini. Perebutan Bang ya. Nah, coba itu. Bang, gua mau kenalin nama ah. Coba sih kenalin. Lo nggak kenal emang? Belum. Belum kenal? Belum. Ya gua kenalin. Nama gua bagus Bang. Bagus. Iya ada dua. Ada dua. Ada dua. Yang satunya? Ada yang pendek, ada yang panjang. Oh, yang pendek, yang panjang. Iya. Kalau yang pendek? Komik. Bagus ya? Dikit amat. Yang kan pendek Bang. Yang panjang. Komeng. Ayam belum dikandangin. Lah emang gua punya ayam. Bang. Eh? Bang. Iya. Ngomong-ngomong gua kerja di mari udah bosan, Bang. Emang ngapa? Bosan, Bang. Bosan kenapa lu? Dikit-dikit ngambeknya, Bang. Ada ngambeknya juga, Bang. Siapanya? Mas saya, Bang. Oh. Iya. Dia kata gini juga saya bela, Bang. Bela kenapa? Bela majikan. Oh, bener ya. Pembantu. Pembantu. Heeh. Nggak sombong. Nggak sombong ya. Jadi pembantu gua mau nggak sombong, Bang. Emang kenapa? Iya, gua mau bela, Bang. Majikan gua nih, Bang. Lagi malam ada perampokan. Oh, majikan lu dirampok. Iya. Terus? Itu rampok berlima, Bang. Berlima. Ada gua. Ada lu. Gua lawan. Kepala dadanya ya. Iya. Benar. Gua lawan, Bang. Terus? Agak gua tinggal lari. Emang apa? Jago dong. Jago. Hebat dong. Baru gua lari belakang gua tembok. Bisa? Baru mau lari ya? Lu kerja di sini sendiri apa berdua sih? Iya, Bang. Heeh. Saya sih kerja berdua, Bang. Berdua sama siapa? Ini. Lu punya bini? Punya. Lu bawa bini? Punya, Bang. Bini saya mah gede ngambek, Bang. Dikit-dikit? Ngambek. Dikit-dikit? Ngambek. Ngambek dikit-dikit. Terus bini lu kemana? Bang. Iya. Aduh. Ini waya gini belum datang ini dia. Ini kayaknya. Ini nih, ngampes. Coba itu. Kalah. Lo benci sama ini ke gue ya. Udah jangan ngomong mulu lu. Gua kesel banget sama tukang tamu. Buset dah. Gue lihat dari Mbok Rina. Ya ada. Ada. Gua joget sampai kaki gua gemeter. Lalu belum makan kali. Bang. Apa? Pentil tete saya tuh kemana memes. Jadi itu bang. Lalu jatuh apaan sih tuh? Tahu sebelah doang. Coba gue lihat. Yang dia. Nah bapak Ali. Tuh, dari Bapak Ali. Makasih Bang. Kasih si bangga sehat mah. Gocap. Iya. Taruh di tete dia mau hijau kalau punya duit. Lu apa tuh? Gua gedek banget sama lu bang. Gede apa sih lu? Di jalanan gua diberhentiin, masa Allah gua nuber anjing. Lalu lu nya lagi. Mana tadi gua lewat tukang lepet baca ayat kursi. Coba. Kesel banget. Terburu-buru gua kesini ke Leno kagak pakai celana anjing bang. Mana anjing? Ini yang kecil. Legging. Itu mah udah ada. Udah ada. Ini mah celana anjing bang. Legging. Tadi di belakang tangan saya berbunyi. Bau, bau, bau. Lah ngegigit celana. Sampai anjing cangkok laki model kayak begini, Bo. Coba. Ngeselin banget. Ada modal gantengnya doang nyakitin hati bini nggak habis-habisnya. Ganteng gua. Coba bayangin, Bo. Saya sebagai sang istri pengen banget tiap malam saya dikelonin. Pengen banget saya ditidurin sama laki. Terus ngomongin. Sama lakinya masya Allah rajin mancing. Gua gak pengen bang, obatan gua ditimpa sama lu. Lu kobakan kemana sih lu? Suara apa sih itu? Nyamuk. Oh nyamuk. Gua kangen pengen banget bang, kobakan gua ditimpa. Pengen tahu kobakan gua ditimpa lelenya masya Allah gede palanya doang kali bang. Lu kobakan kemana? Lelaki kalau ngomong begitu, Apa waktu lu? perawan aja gua puja-puja dimanja-manja. Pas udah jadi gini gua habis diomel-omelin. Dulu mah masya Allah gua kesandung aja katanya diginiin, dibangunin hati-hati ya nengin. Sekarang mah gua mungkin tai ayam gua omel-omelin lu. Lah bagus itu. Selin banget. Lah gua kan tahu sama lu sebenarnya terpaksa. Terpaksa kenapa? Lu gunting duluan. Banci gunting gua. Apa lu? Apa iya dong lelaki harus tanggung jawab? Wajar, tanggung jawab. Bobang, beneran. Saya kira gunting beneran. Terus Katanya banci itu. banci di rumah lah apanya? Punya motor gak rusak terus di rumah. Kemarin lu bilang berdarah. Men bukan itu. Itu bukan men abang. Emang apa? Ketojok pager. Ngeselin banget. Nah, gua kira men itu. Terus omongin saya di depan orang banyak terus. Coba tuh. Mana saya belum kenalin nama saya sama orang sini orang Cakas yang cantik-cantik yang ganteng-ganteng. Iya, lu lihat tuh. Dulu bang saya mau kenalin nama dulu. Kenalin dong. Udah kenal sama Neng bang. Udah kenal sama Neng bang. Iya saya adik kandungnya Yuni Sarah. Yang mana? Yuni Sarah. Yang ada Yuni Sarah yang saya Yuni monyet nggak apa-apa. Nah tuh, jemputan lu. Kebakaran banci. Lu banci banci lu. Udah bang, keluar sini jangan baik-baik gini. Emang apa? Dasar lelaki nggak punya ucus, nggak punya amplang lu. Emang gua masa apa? Kalau bini ngomong pakai aja dibalik-balikin. Nggak dibalik angus. Apaan? Iya emang potensi dibalik angus. Iya. Tidak kusangka, tidak kupuja. Lelaki yang selama ini manja-manja hatinya bagaikan musang berbulu entok. Domba. Dia mau bengis banget sama bini. Ya Allah. Ya lagi yang menyebutnya. Atau yang ada entok-entok gua mau potong kek, gua mau apain kek. Musang kemana itu ngomong domba. Atau gua masak entok. Gua masak domba. Keluarnya. Monyet. Keluarnya. Monyet. Keluarnya monyet. Keluar. Mana gua masak 2-3 keluarnya masa Allah koki. Lu nggak berjalan di situ sih. Udah, gua kesel banget sama lu. Lu nggak boleh. Lepas itu jangan ngebaik-baik gua lu. Kesel banget gua jadi bini. Ngasih duit laki paling gede juga sehari cepat kok. Di mana coba jadi bini? Cukup bagi gua. Bagi lu cukup nih bagi gua bini kurang bang. Kalau gua kasih duit cepat gua beli buku 12. Buku apaan? Buku 12. 12. Bumbu apa ada tahu kan sih bau bumbu 12? Lu tanya, kok ada tahu nggak bumbu 12? Nggak ada yang tahu. Coba lu tunjukin orang sini. Lu nggak tahu ya? Nggak tahu. Lah itu cabe nembong. Cabe Bawang. Itu baru kalau bikin larinya kemana itu? Mau. Ngeselin banget. Gua dikasih duit di depan mata Allah, gua masak bening lagi, bening lagi. Apa biar ikan cupang di dalam sayur itu gua bang. Lah terus lu mau lu apa? Jadi galangan dia anjing. Buset, serem amat lu. Bang, laki model kayak gini boleh nggak dilawan? Hah? Lah gua juga punya apa-apa bang, gini begini lawan nggak nih bang? Lihat pendukung saya mau lihat banyak pada dibungkus cakep-cakep. Kemarin gua dibungkus sama lu pada kamu bunga. Sama apa tuh? Sama kantong semen. Bayangin itu. Gila. Lawan nggak kok laki model kayak begini? Lah emang gua takut apa bini kayak lu? Ya udah lu maunya gimana? Pendukung gua banyak. Pendukung gua banyak perempuan. Lu mau banyak pendek-pendek ayo. Ayo lu nggak takut tadi gini. Ayo. Selama-lamanya kau bini moya diinjek-injek sama lakinya. Lawan dong. Ayo bang. Bang lawannya nih. Lawan. Ayo. Belum. Pakein malu. Gua pingin lo kagak tiri sih. Ada apa sih? Cantik banget ini. Orang sini kalau kalah cantik jangan jengkel ya. Ada banget ini. Bang! Aduh ini masalah makanya. Kutukannya lewatnya jauh. Ih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya kenalin Raja Dongdot. Ini. Udah kayak kuda lumping gua. Ini kan karet ini perih banget leher gua. Iya, mau gini masa. Kayak burung lakbet bang ya. Buat ini tayang yang ada di sana si Jeje yang jalannya begitu tuh rada nonton sih, ngeselin banget bang ya. Emang perempuan nggak pernah menang sih lawan lelaki ya. Sini lu. Apa sih itu? Bang, ngomong-ngomong udah lah. Bayar. Iya. Bayar. Ya Allah, jangan bilang-bilang. Bayar sama laki. Udah ya. Hah? Gua nggak ngejelekin, emang udah jelek sih. Nggak sombong. Bang, mari deh. Ngomong-ngomong, abang kan di sekolah pinter ya? Iya nih pinter kok. Sering makan bangku sekolahan. Iya dia mau sama teman-teman sekolah, dia mau makan di kapur di pinggir. Bang, kita main tebak-tebakan ya? Boleh des. Dulu gue ya, capek banget, masya Allah. Lu ngajakin tebak-tebakan? Iya. Ayo, gua tahu lu pinter buat dulu. Lu jawab ya. Boleh. Lu kan dulu pinter matematika ya. Iya bang. Coba. 5 tambah 5 berapa? 10. 10 gimana lu? 5 tambah 5 10 bang ya. 11. 11 dari mananya? Lu hitung tangan lu ada berapa dari lu? 1, 2, 3, 4, 10. Lu hitung yang sebelah berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 dari mananya? Lu hitung coba di dalam kantong. Hitung di dalam kantong emang ya? Iya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nah, PA 1, 2, 3, 4, 5. Kok ada 6 bang? Lu ngitungnya dalam kantong. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3 4, 5. Lu PA apa? Terus lah, akhir-akhir aja kata ngeselin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lah banyak amat. Kepicik-piciknya dihitung nggak bisa. Nyaut buat nyakar mati lu. Lah bener gua. Udah ke teman bahasa Inggris ya. Bahasa Inggris? Ya gua pinter bahasa Inggris bang. Lu pinter? Iya. Beneran? Coba gua tanya ya. Boleh. Bahasa Inggrisnya anjing. Bahasa Inggris anjing apa deh? Dog, dog. Tahu berarti ya. Kalau anjing lagi diem. Berarti anjing lagi diem itu ngejedok bang ya. Tahu berarti. Lo tepus belaku. Lagi. Kalau anjing jalan begini deh. Apa bang? Apa tuh? Pedok bang ya. Pedok. Ih, bagi kita ya. Lagi? Lagi. Boleh. Kalau makanan anjing. Di sini lo yang susah. Makanan anjing apa? Makanan anjing. Redok. Redok apa ya? Redok saya. Bener emang? Redok. Saya doyan redok bang. Nah, berarti anjing. Buset, ini dibilang anjing. Kecil banget. Udah sini dah. Apa? Kita kan udah baik. Udah. Apa salahnya kalau kita hiburan? Hiburan. Buat orang sini nih, orang Cadas ya. Iya. Semoga sehat selalu bang ya. Saya doain. Ya. Doa mah jangan tendang saja. Nah. Dari orang pinter. Iya. Dari pagi juga kalau ikhlas mah nyampe kalau bang ya semuanya. Pinter ngaji ya. Kita hiburannya. Hiburan. Noh, lu lihat bang. Tuan rumah lagi nukerin. Nukerin duit. Nuker sendalnya kan. Apa jadi nonton cowboy. Beli kaki tahu-tahu kehabisan. Jaga gengsi terpaksa beli cangkutan. Aduh asiknya nonton dua kali kayaknya dua. Terima kasih Bapak. Mau beli minuman kantong kosong gonan malu ikutan kebingungan. Habis terpaksa aye. Berduaan gelap-gelapan. Baru aja siang pulang-pulang. Tarik terus. Aduh asiknya nonton dua-duaan kayak nyonya tua di gedongan. Bapak Ali mau beli minuman kantong kosong gonan malu kayak kebingungan. Habis terpaksa aye. Kamu berduaan gelap-gelapan. Baru aja beli. Siang pulang-pulang nginjemin uang. Gini. Aduh, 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 asiknya nonton dua-duaan kayak juara ala tiga dongan. Mau beli minuman kantong kosong godan malu ikutan kayak kebingungan. Musik. Iya makasih ya. Terus tuan rumah. Asik. Baru aja dibeli. Siang pulang-pulang nginjemin uang. Tuh, Aduh, aduh, aduh. goyang terus. Nonton dua-duaan kayaknya tua di gedong. Terusin. Tarik terus. Terus. Yo, apa sih terus? Kita udah. Waduh, enak bener ya, lagi ngapain? Nggak ngapa-ngapain kok saya. Kenalin majikan saya, Mas Calon, penampilannya kayak Jablay banget ya. Hei, Iya, hai. kalau ngomong jangan sembarangan, begini-begini juga gua bininya pejabat ini. Oh, pejabat presiden. Presiden segala. Emang lu kagak tahu lu tinggalnya di mana? Di sini. Saya tinggal di rumah majikan. Siapa? Iya, ibu. Ya ibu ini ibu siapa? Ini ibu lurah. Lah itu kan tahu lu. Sombong banget abang-abang orang lain. Ya, bibirnya merah, bukan pakai listrik, pakai listrik itu mah. Kata gue yang nyala, Nion. Iya, Bu Lurah. Bukannya begitu. Iya. Lagi hiburan, Bu. Iya. Nah, iya itu tadi saya lihat nih ya. Sono kali itu. Di sono kan tukang suling yang nyulingan. Titip. Titip saya. Kau titip dia lu. Kagak maksudnya. Ih, orang bersetan ke belakang. Lah pantes kencing ngadep gitu keluar keluar. Iya di Belanda. Terus? Laki saya menaruh topeng monyet. Lah lu topeng monyetnya. Ini nih bener nih. Maaf ya kalau terganggu ya. Iya Bu, saya kan saya kerjain semua. Ono tadi segala ono tempat mandi udah saya isiin Bu. Saya tadi tiduran di sana. Iya, oh, saya lupa Bu. Ibu, tadi saya udah mantengin lama. Udah semua udah rapi, Ibu doyan ini Indomie rasa saya aja. Enak tuh kayaknya. Enak banget, ayo tahu. Emang apa? Niatnya mah buat dia, punya kemakan. Tapi tadi bisa masak ayam ibu dingin. Ya, jago. Jago. Ibu doyan. Tapi nggak pakai kunyit Bu, pakai cat. Lah emang ke tembok apa? Iya maaf Bu ya. Iya. Oh. Bener Bu ya. Iya maaf bener kalau saya lancang Bu ya. Bu. Iya. Makanya ibu juga lagi pusing. Ya ibu pusing, saya juga pusing jadi pembantu. Bener. Yang namanya hidup kita di sini, hidup di masyarakat biar kelihatannya enak. Bener Bu. Jangan lagi orang yang gede main orang dewasa yang hotel sama anak kecil pun supaya tunduk kita. Kudu sopan Bu. Ya, kudu sopan santun. Namanya itu baru apa? Tutur kata yang baik ya boleh kayak gitu sopan. Tapi Pak Lurah sekarang kemana Bu? Bapak lagi istirahat. Oh, istirahat. Di dalam. Oh. Udah. Pak. Iya. Udah bangun. Ini lagi ngomong nih. Ih, apa Iya Bu. Lagi bicarain apa Ibu? Ini kan saya tadi dari belakang, ini ada rame-rame, ada apa sih gitu, jadi saya ke depan. Nggak tahu-tahu dia lagi hiburan Pak kedua. Boleh saja hiburan. Boleh ya. Udah rapi, rapi. Udah rapi. Iya, udah rapi. Cuman kerjaannya ada di sebentar. Iya. Ayam kuning ini bukannya pakai kunyit, pakai cat. Pakai cat. Waduh. Itu terlalu. Emang Bapak doyan nggak? Ayam dikuning. Gua doyan. Kalau pakai cat? Pakai cat? Ini dia doyan nih. Kata bapak tembok kali. Terus gimana Bu kelanjutannya kan gua lagi pusing. Iya, gua pusingnya mah mana laporan lu lupa ya. Terus apa yang bisa saya bantu? Terus apa ini? Bener. Sebagai lurah. Iya. Nggak boleh. Iya. Ditanggapi. Bener bener. Iya. Siapa dia Pak? Oh ada? Ada. Ada. Ada tadi. Coba lihat. Coba. Iya. Ya. Belum bangun kayaknya. Ini memang pusing ini. Sebagai seorang pejabat, ya kan? Mana dia? Cih. Beneran dikunyuk. Kita harus benar-benar nanggapi apa keluhan. Iya Pak. Lah. Bali. Yang ini diganggu. Makan nasi jadi kentut nih. Pesan berat, tidak saya akan pihak saya dapat. Atau lu kagak punya perasaan apa sih? Atau emang gimana itu? Itu jangan. Ya, pakai Tadi mah buangnya ke kali, Tom. Itu ada bangkai ayam di sini panggung. Di bangkai ayam siapa? Iya. Pakai ayam saya ini. Ya, Ada apa Bapak? Recet-recet. Ini ibu lagi bicara sama bapak. Ibu dari belakang. Belum nyampe encing. Iya, ini juga bapak lagi mikirin, encing lu belum juga datang. Iya biasanya udah siang baru sampai ya. Kan laporan masyarakat perlu kita pertimbangkan. Iya kan keamanan namanya ada di tangan encing kan tanggung jawabnya. Kalau gini hari belum datang, udah siang baru ngerapat ke desa. Kutu gede banget. Kutu saya. Pak Lurah, kayak ada suara orang lewat sih. Nah, bagian ini Pak. Coba pintunya buka lihat. Lah. Pintunya buka dulu. Oh iya, jelek bagus di rumah orang kaya ya. Pintunya. Ah, ada pintunya ya, ada kuncinya berarti. Iya, buka dulu. Siapa? Siapa? Calau. Iya, benar. Oh, ada encing. Dari mana sih? Cing. Dicariin mau. Iya, ini mute-mute ayam. Makan apa sih? Apa petak kayak kepala saya? Saya udah lama nggak ke rumah abang. Dikirain abang miara anjing mosai. Di mana ada anjing? Yang mana? Bukan. Iya. Jangan dikatain anjing nangis sama. Ini gua lagi harap-harap kedatangan lu bongkar. Iya abang. Hah? Mm-mm. Lu tahu sendiri. Iya. Gua sebagai lurah Betul. Mm-mm. harus menanggapi laporan masyarakat. Iya. Apa keluh dari masyarakat? Jadi begini bang. Nah, Memang perjalanannya saya datang ke rumahnya abang. ah, Memang banyak keluhan masyarakat bang. Laporan terhadap saya. Dikit-dikit terjadi kerampokan. Dikit-dikit kerusuhan. Dikit-dikit pelecehan. Iya bang. Cuman bingung bang. ini bagaimana? Memang abang kan pangkat sebagai lurah. Sebagai lurah. Abang bagus mitraannya. Cuman yang jeleknya bang, Ya. itu adek abang. Si Bendot perbuatannya. Si Bendot. Nah. Jadi yang melakukan kejahatan di kampung ini adalah si Bendot. Si Bendot bang. Makanya abang adalah abang saya, Bendot juga abang saya. Iya itu mah anggap aja bang ngerusak. Bingung. Ya ngerusak halaman kita. Sedangkan gua jadi lurah. Atas persetujuan masyarakat. Masyarakat, betul. Percaya sama Iya. Makanya begini aja abang. Memang abang mungkin ada yang lupa perjanjiannya terhadap Bang Bendot. Apa abang setelah menang nggak nengokin rumah tangganya Bang Bendot? Apa bagaimana? Mungkin dia punya pikiran jelek mau ngejatuhin nama abang. Kelakuannya si Bendot. Mungkin begitu bang. Bukan gua kak mau datang ke rumah si Bendot. Bagaimana? Gua kan yang namanya seorang lurah. Iya. Jadi kedudukan gua kan lebih tua. Oh iya Ketimbang si jelas. Bendot. Nah, harusnya dia yang datang kemari. Iya, Apa iya. perlu dan tujuan? Waduh. Memang bingung bang. Masalahnya, waduh, ada tamu lagi aja. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Oh, Pak, sampai. Ada, Pak, ada tamu nih. Pak, saya ke belakang dulu, Pak ya. Oh iya. Saya masuk dulu ya Pak. Iya. Ini begini, saya mau laporan Pak. Mengenai saya kerampokan. Oh, kerampokan. Harta saya habis Pak dibawa semua. Di daerah mana itu? Itu di daerah, kalau nggak salah di Cadas Pak. Oh, di daerah Iya. Cadas. Cuma yang punya perbuatan itu, yang dia bilang itu adalah si Pendot namanya. Oh, jadi kelakuannya si Bendot. Betul. Apa Bapak nggak bisa mengatasi kepada dia orang? Oh, tenang Bapak. Harus diketik ini bang. Oh, boleh silakan. Iya. Namanya siapa? Brotok. Waduh. Daerah tinggal daerah mana? Kalau nggak salah daerah Sengyang saya. Sangyang. Waduh. Ini keluhan laporannya apa ini Pak? Laporannya karena tadi saya kerampokan. Perampokan. Ke pasar. Uang banyak. Iya. Tahu-tahu itu rombongan Pak Bendot yang Bang. Ya. Ya udah. Udah saya ketik dulu dah. Saya terima dulu laporannya. Waduh. Ini laporan Bapak saya terima. Nah, nanti saya proses dan saya urus. Begitu maksudnya, Pak. Oh, itu nanti tanggung jawab saya. Selalu bikin resah di kampung itu di mana Teh? Ya. Nanti akan saya proses dulu, ya kan? Kenyataannya, kebenarannya, baru saya tindak. Kita sebagai lurah harus tahu, Harus bertanggung jawab. harus bertanggung jawab atas laporan dari Cuma Pak. ngomong-ngomong saya nggak mau lama deh. Ya. Oh ya, Saya kan sudah laporan sama Bapak. Betul. Bapak ini harus khususnya di mana orang. Oh ya, jangan khawatir Pak. Atas informasi ini pun saya mengucapkan terima kasih kepada Bapak. Nggak lama-lama. Kita balik aja. Kita dulu laporan. Oh ya Pak, terima kasih Pak, terima kasih. Cari Pak biar tuntas. Iya selesai. Pokoknya akan saya tuntaskan. Ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh iya. Kan, Laporan lagi, Bang. Laporan lagi, Bendot lagi. bendot lagi. Saudara abang, saudara saya. Betul. Kita tiga saudara, Bang. Ah, Memang kalau ada kecemburuan sosial dalam adanya abang jadi lurah. Si Bendot mau jadi apa abang kasih aja, Bang. sekarang begini, Bagaimana? gua perintahkan orang Iya. datang ke rumah si Bendot. Bila perlu dia datang bawa kemari. Oh, ngadep abang. Saya cari tahu di mana rumahnya Bang Bendot. Nah, bila mana saya dapat rumah tangganya Bang Bendot saya bujuk. Mau nggak mau, saya hulu hadepin sama abang. Gua bilang sama dia, bakal dikasih jabatan. Soal jabatan tenang. Iya. Bawa dia, jangan bikin huru hara. Oh, jadi saya tugasin berangkat sekarang juga. Nah, Cari di mana Bendot berada. cari si mana. Iya, udah Bang, kalau begitu caranya saya berangkat. Ya, kalau begini baik bahkan saya tunggu. Saudara saya yang barang sudah Bendot. Bang. Kagak salah ini. Rumahnya Bang Mendot. Coba gua nanya dulu dah. Sebenarnya mah kagak pantas nih anak. Abangnya lu adanya di hutan. Coba dah. Assalamualaikum. Bang. Wah, lam. Siapa ini anak ya? Ada apa, Bang? Ini benar rumahnya Bang Mendot? Oh, kagak salah, kagak bukan. Oh, ini siapanya? Saya anak buahnya daripada Bang Bendot. Oh, saya adiknya Bang Bendot, Bang. Oh, adiknya si Bendot. Iya. Ada keperluan apa datang kemari? Memang kalau gue cerita sama lu juga bukannya. Bukan. Ini urusan keluarga sama Ini urusan keluarga gua. Lu nang diam. Gua kangen. Gua panggilin ya, si Bendot. Panggilin lah. Ya. Ada siapa? Oi. Ada adik gua. Siapa? Oh, si Bokar saudara gua yang muda. Di mana dia? Kan? Oi, sehat. Ini ngomong-ngomong sesampainya lu ke rumah tangga gua. Nih gua kenalin lu punya mpok ipar. Malu? Oh, empok ada empok. Ada. Tuh. Tuh. Oh, ada ciptong dari Persento. Waduh, minta persen. Tenang. Ntar beli cilok ya, beli cilok. Diam. Coba lu di depan biar beli cilok. Malu? Coba malu dulu bos. Bongkar? Iya Bang. Ini ngomong-ngomong gak ada hujan, gak ada angin, tiba-tiba lu sampai ke rumah tangga gua. Berarti lu punya urusan. Jelas Bang. Iya. Ada apa kira-kira? Begini Bang. Abang kan hidup berumah tangga. Betul. Hidup di dalam hutan. Iya. Emang abang gak kepanasan. Betul. Abang gak kehujanan. Kesian Bang, ponakan saya juga biar bagaimana juga dinyamukin. Maksud dan tujuan lu sampai ke rumah tangga gua. Berarti ada bakal lu sampai. Jelas Bang. Coba apa gua dengar? Bener kan? Iya Bang. Gak sembarangan gua mau terima. Ada sampein sama abang lu bagaimana? Begini Bang. Iya. Saya mau tanya terhadap abang. Betul. Memang saudara yang paling tua duduk menjadi seorang lurah. Oh, abang gua. Iya. Apa kata dia? Dia bilang dikit setiap jalan perapatan ujung kiri kanan abang punya perbuatan. Udah gak salah. Nah, iya. Begini Bang. Memang tujuan abang itu kenapa bikin resah wilayah kan panutan Bang. Yang tua sebagai lurah, apa kata masyarakat Bang? Sekarang begini Bongkar. Bagaimana? Duduknya abang gua menjadi seorang lurah. Apa karena mentang karena gua susah? Gak pernah dihargai sama saudara yang paling tua. Iya. Dua kali dia duduk menjadi seorang lurah. Apa pernah? Nah, bagaimana coba sebagai lu yang dibilang dikatakan saudara? Iya, saya mau begini aja Bang. Berhubung saya mau bontot, saya mau penengah. Betul. Memang kan abang mau ngegantiin abang yang tua. Jadi lurah. Waduh. Cuman kan abang kan orang yang nggak sekolah, bukannya orangnya berpendidikan. Betul. Apa kata masyarakat kalau punya seorang pemimpin nggak bisa baca? Kan bingung Bang. Lebih baik abang ikut saya ke Bang Lurah. Oh, jadi gua disuruh ngadep ke rumah lurah. Nah, abang mau jadi kedudukan apa? Di situ abang enak dah. Kesian Neng Bang. Bang, di sini. Sekarang begini, jelek bagus kita punya saudara. Nah, betul. Jelek bagus kita punya anak. Sekarang begini, apa abang tega anak abang dinyamuki, dikebot? Si Siu begini, apa abang tega ngeliat anak orang digigitin nyamuk? Urusan anak gua yang dikatakan orang tua, tetap gua tanggung jawab. Ngerti, Bang. Abang tanggung jawab sepenuhnya sama Iya. keluarga. Cuman sisinya begini, Bang. Jangan kita pandang emosi sama saudara. Jelek bagus itu saudara, Bang. Betul, Bang. Sisinya begini, nyari persaudaraan itu susah, Bang. Betul. Kalau nyari musuh mah gampang. Coba sekarang lu tidurin dulu anak lu di dalam. Gua mau ngomong dulu gua sama abang. Gua punya kabar. Iya, abang jangan sampai enggak ya. Udah tenang. Iya, udah saya ke dalam dulu. Bondan antara gua. Ini begini, gua punya abang saudara yang paling tua kan dulu menjadi seorang. Nggak ada hujan, nggak ada angin, tiba-tiba adek gua datang ke sini mengajak gua menghadap ke rumah gua. Benar kalau umpama dia kasih kerjaan kita yang enak. Kalau tiba-tiba kita menghadap ke rumah luar, tiba-tiba banyak pihak yang berwajib, mau lu ditangkap lagi? Ah? Kira-kira ada gua yang paling muda ngajakin begini masuk akal nggak ada hujan nggak ada angin? Jadi lu sepakat sama gua? Apapun yang bakal terjadi lu bakal bela gua. Iya. Tenang. Bukan. Iya, Bang. Ah, ini begini aja, Bokar. Bagaimana? Maaf seribu kali maaf, ini hari itu pulang. Sampai kepada Abang Lurah, apa yang diamanatkan kepada lu gua menolak permintaan ini. Waduh, begini, Bang. Iya. Memang perjanjian saya sama saudara yang tua. Betul. Mau nggak mau abang saya bawa menghadap yang paling tua. Iya. Abang jangan bikin lagi kegangguan. Iya. Abang jangan lagi bikin cemas masyarakat. Abang tinggal duduk, tinggal pilih kedudukan mana yang abang mau. Kalau kata abang yang paling tua. Kalau memang saudara gue yang paling tua punya niatan baik, kenapa nggak dari kemarin? Kenapa tiba-tiba dia duduk sebentar lagi mau turun, mau ngajak gua balik? Akur sama saudara. Sekarang dulu lu kemana? Sembako aja kagak nyampe sembako. Bener. Lu jangan ikut campur. Ini mah begini aja. Bagaimana? Jelek bagus lu saudara gue yang paling tua. Lu balik ke rumah Bang Lurah sampai apa yang gua katakan lu juga sampai dengan lu pulang bilang kepada anak lu bahwa gua kagak bakal mau. Saya juga mohon maaf. Iya. Memang kedatangan saya sudah perjanjian sama saudara yang paling tua. Bang Bendot. Iya. Apabila mau tidak mau terpaksa abang bakal saya seret untuk menghadap Pak Lurah. Oh, jadi bisa dibawa baik-baik menghadap Pak Lurah, lu bawa baik. Kalau memang kagak bisa terpaksa lu mesti paksa gua. Oh, jelas. Udah benar lu sekarang jadi saudara gua yang paling muda. Bukannya begitu, Bang. Lu udah merasa jago, merasa kuasa karena lu deket sama Lurah. Bukan itu tujuannya, Bang. Iya. Memang kan saudara yang tua Bang duduk sebagai lurah. Betul. Penciptaan masyarakat. Iya. Bagaimana kalau kata masyarakat kalau seluruh saudara aja penjahat? Setiap perbuatan gua juga nggak pernah melibatkan gua punya saudara yang paling tua walaupun itu seorang. Ini hari satu kali lagi gua katakan lu tinggal di rumah tangga gua. Tetap, Bang. Tetap gua bakal Ya, bertahan. bagaimana abang? Gak bakal mau gua. Oh jelas abang nggak Iya bakal gua mau. bertahan. Iya. Lu jangan ikut campur. Ambil napas ini hari lu. Lu jangan ikut campur. Sebenarnya Gua kagak mau ikut campur kalau urusan keluarga. Saudara gua biar jahat sekering jahe asal lu tahu. Iya. Biar bagaimana tuh saudara gua? Oh, tetap gua di pihak si Bendot lu tahu. Waduh, emang nggak ada Lebih baik lu pulang sekarang lu. Gua nggak bakalan pulang kalau gua bawa Bang Bendot. Oh, tetap lu bertahan. Udah gua katakan, lu jangan ikut campur orang lain. Lu jangan ngeracunin saudara gua jadi setan. Jadah lo. Apa kata dia? Gua nggak boleh nyampuri. Gatel kata badan gua kayaknya ngadepin saudara gua yang satu ini. Bongkar! Saya bang. Pinter-pinternya gua, abang gua yang ngajarin. Betul. Bodoh-bodohnya gua, abang gua juga yang ngajarin. Betul bang, nggak salah. Ini hari gua jangan sampai ngejatuhin tangan kepada saudara yang paling muda. Pulang bilangin sama Bang Lurah apa yang gua katakan. Bang, udah saya katakan tadi. Kalau abang nggak ikut saya nggak bakalan mau pulang. Oh, tetap lu mau paksa gua. Bisa lu bawa hidup, lu bawa hidup. Kagak bisa lu. Wani-wani sama saudara yang lebih tua. Bodar antara bodar. Iya. Ini baru kemang. Benar. Yang gua takutin pasti bakal ada ujungnya. Nah itu. Awas. Lu di rumah harus jeli mata, harus jeli mata, harus jeli kuping. Ayo, tunggu balik. Yang Bang Mendot hatinya udah diselimutin iblis tuh anak itu. Aduh. Assalamualaikum. Bang Lurah. Lu robannya ngos-ngosan banget kan? Waduh bang. Ya. Kalau saya nggak lompat mati saya bang dibacok. Waduh, waduh. Bacok. Waduh. Siapa yang berani bacok si Bongkar? Bang Mendot bang. Si Bendot? Iya dia bang. Mentang-mentang saya yang bontot main alung-alung aja saya. Apakah nggak lu ceritain? Udah bang. Hah? Begitu saya sampainya rumah tangganya Bendot. Ya. Memang saya prihatin bang saudara yang paling bontot melihat rumah tangganya bang Bendot. Maksud lo? Tinggal di hutan. Tinggalnya di hutan. Punya bini, punya anak ya elah bang, masih orok ya elah tuh anak. Itu kan kita kasihan. Kita mau tarik. Ya, Hah? ya. Di sini biar dia hidup enak. Tujuan kita mah bener bang. Kasih tahu dia, Ya. biar dia tinggal sama kita. Oh. Ini bermasyarakat. Mau kedudukan apa dia memang mau. Maksud gua juga seperti itu. Cuman Bendot pikirannya jelek bang. Lain dia punya pikiran. Lain punya pikirannya. Kata Bang Bendot apa? Hari ini gua dibawa sama lu ikut Bang Lurah. Otomatis ada orang yang berwajib pasti datang, gua bakal ditangkap. Itu jawabannya. Udah saya ucapin bang, nggak mungkin saudara. Sejelek-jeleknya saudara, nggak bedanya jahe. Biar ada kering wanginya kering jahe. Iya. Saya bilang begitu bang. Sekarang begini. Bagaimana bang? Lu anterin gua ke rumahnya si Bendot. Iya. Gua yang ajak bicara. Nah mungkin mau kali sama abang mah. Cuma ini gua ngomong dulu sama istri. Coba abang berunding sama istri abang. Kalau memang kok biasanya abang ada waktu senggang di kantor nggak ada kerjaan, kita tengokin dah. Kita tengok. Iya, ke rumah Bendot. Betul betul. Iya. Coba panggil dah. Coba gua panggil. Iya iya. Ini saya mau ajak berunding sama ibu. Begini, di kampung kita ini selalu ada huru hara. Hah? Saya sebagai lurah harus menangani laporan masyarakat. Nah, karena saya jadi lurah atas kemohon masyarakat. Ini si Bendot, ada saya. Betul. Tinggal di sini. Iya, kita kasih hidup kedudukan. Hah? Mau jual tulis, mau ulu-ulu. Ah, bisa ibu. Agar ibu bisa nyari, ya kan? Nah, Iya, udah diizinin. Oh iya dah, Bok, saya pamit dulu ya. Abang saya bawa dulu. Ayo bang dah. Ini Bang Lurah, tempat tinggal Bang Bendot. Coba di hutan. Waduh, nggak pantas. Saudara Lurah, adiknya nggak belangsa. Waduh, Bang, jangan lupa tuh. Ntar beli motor yang patah cepet deh ya. Ya. Ah, beliin motor bang, saya jalan kaki mulu. Iya, bisa Bang Lurah. Mas, iya. Oh bang, ini rumahnya nih. Iya. Bang. Assalamualaikum. Salam. Ah, Pok. Ih, pendatang lagi ya. Bang. Iya. Ini Bang Lurah. Oh, nih ponakan Bang Lurah itu. Ih, cakep biasa. Ih. Iya. Aduh, siapa dulu pendatang? Ini ngomong-ngomong ada apa? Ini, saya mau datang kemari maksudnya baik. Iya. Saudara. Atuh iya kesininya mah bener, namanya jelek banget juga saudara apa? Kudu ditengokin. Ada di dalam. Abang lu. Nih ada abang lu. Ada abang Lurah. Iya. Tadi abang gua datang juga. Atuh yang namanya ada di mana-mana, Bang. Lu tungguin di depan, gua mau ngomong sama abang biar lu tahu permasalahannya. Oh, saya duduk di depan. Depan. Iya, iya. Sintong tuh jangan lupa susuin. Udah. Elah, bini gua baru tetehnya komen. Tapi tadi udah saya kasih air tadi. Habis udah nggak ada yang Salam, Bang. Sehat lu, sehat. Waduh, sehat walafiat, Bang. Alhamdulillah. Bagaimana, Dot? Ini begini, Bang. Ya. Ya, yang abang lihat kehidupan saya sekarang, Bang. Dibilang kagak cukup. Ya saya cukup, Bang. Ya. Buset, Bang, ini saya mana ongleng mulu, ongleng pesennya. Oh, ini dong. Makanya cukup. Atuh aja perempuan mah. Ya Bang Lurah ya. Wajar keperluan mah. Bang beli sifat alis aja ongleng, gua datang. Atuh daripada ke pasar panas. Asal tidur lagi tidur. Paket. Atuh sekarang udah canggih ya Bang Lurah ya. Semenjak kenal gua sama dia HP gua. Iya. Jelah, HP gua terbanyak. Tinggal nunjuk doang. Iya, Bang. Gua datang jauh dari rumah tangga gua, nengokin saudara gua. Bang, sebelumnya saya ucapkan banyak terima kasih abang jauh-jauh udah sampai ke rumah tangga saya. Cuman yang saya bingung sama abang, ya. Ini nggak ada hujan, nggak ada angin. Kemarin ada si bongkar sampai. Oh, si bongkar emang atas perintah. Betul. Oh, diperintahin abang. Sampai menjatuhkan tangan dan juga tiba-tiba di hari yang kedua pada jam yang sama ini abang nyampe ke rumah tangga saya. Ah, sekarang begini, gua jelasin. Iya deh, Bang. Mungkin lu merasa tidak dihargai yang datang adalah Adek. Betul. Sekarang gua yang datang. Iya. Masalahannya. Betul. Gak usah gua jelasin lagi. Karena udah dijelasin sama si. Iya, bongkar. Nah, sekarang titik terangnya. Gua mau ngajak lu kembali ke rumah gua. Lu tahu sendiri. Betul. Gua adalah seorang lurah. Enggak salah. Nggak mungkin saudara gua seorang bajingan. Iya. Sekarang apa mau lu? Hah? Iya. Kedudukan lu apa? Betul. Mau jual tulis? Iya. Dulu. Iya. Ah, tinggal sebut. Ilok gua juara. Jangan mau. Buset. Udah mau aja Bang, yang penting mah duit. Udah biarin yang penting mah duit. Mau ulu-ulu mau tukang sedot WC juga nggak apa-apa. Udah yang penting mau sedot WC. Kalau mau dia kagak mau. Jadi RT, jadi mandor. Tuh, itu lebih gede duitnya Bang. Udah terserah Bang, abang mau kawin 20 ngecek juga saya yang penting mah duit. Iya. Oh. Udah nggak apa-apa. Iya, yang penting saya mau kaki sebelah hilang ya. Bisa. Jangan mau Bang Bendot jadi ulu-ulu. Ah, ini begini aja, Bang. Ah, Satu kali lagi tanpa basa-basi saya ucapkan banyak-banyak terima kasih, Bang. Nah, Cuman maaf 1000 kali saya minta maaf kepada saudara yang paling tua, Abang. Betul. Hah? Rasanya saya sudah cukup nyaman dengan kehidupan saya yang seperti sekarang, Bang. Oh, jadi lu merasa nyaman hidup Betul. di dalam hutan? Iya, Bang. Apa lu nggak kasihan sama anak dan Bang, urusan anak adalah tanggung jawab saya yang dikatakan laki-laki. Hidup matinya anak saya adalah saya punya urusan, bukan lagi menjadi urusan abang saudara saya. Sekarang begini. Lagu juara. Bendot. Hah? Sekarang begini. Nggak jadi masalah. Iya. Lu tinggal di hutan. Betul. Hah? Iya. Dengan keluarga lu. Tapi yang gua harapkan, lu jangan semena-mena bertindak yang tidak-tidak di daerah. Bang. Abang tahu atas perbuatan saya setiap simpang empat perapatan. Iya. Satu kali saya berbuat 3 bulan kagak bakal habis dimakan. Kalau saya kerja sama abang, tiap hari gua diperintah. Gaji 3 bulan sekali. Iya, 3 bulan sekali. Itu bang yang penting gua dapat gaji bang, yang penting dapat gaji. Gua rasanya kurang sembako. Iya. Apa bang? Bendot. Iya. Lu tahu atas perbuatanmu? Hah? Semua masyarakat lapor terhadap. Karena itu adalah melanggar hukum. Nah, sekarang abang kan sudah tahu atas perbuatan saya. Setiap orang yang saya kerjain udah pasti menyebut nama saya, walaupun itu bukan perbuatan saya. Iya. Kalau seandainya saya orang bertiga abang bawa, tiba-tiba saya diborgol. Bendot. Gua udah berani bertanggung jawab. Hah? Sebab lu gua bawa atas kemauan gua. Abang boleh bicara ini tanggung jawab. Kalau gua iya dikerogol. Pan di sana dipanin, Bang. Di sana menimpanin ke saya nengokin sebulan sekali. Iya. Capek-capek yang berwajib nangkap kita. Tiba orang begitu doang lu mau. Jangan mau. Jangan lagi katanya aparat polisi. Abang jangan ikutin anak gua, abang ikutin abang bang, saudara abang. Jelek banget saudara abang bang, kenapa ngikutin anak gua? Tenang, besok nih, besok hari Senin. Rumah emak bapak lu rubuhin. Oh, mau dibangun. Gua pasangin batu, gua kasih kaca sepotong. Lah gua juara. Oh, sebelahnya jendela. Gua taruhin batu, gua kacain sepotong. Lah saya mau tidur di mana, Mas? Letaknya di kali. Bini lu jangkrik ini. Gua asal bini juara lemesnya jadi. Iya. Itu yang dikatakan oleh bini lu itu benar. Bang. Gua punya tanggung jawab. Nggak mungkin gua jeromosin saudara gua. Maaf, Abang. Urusan rumah tangga adalah urusan saya. Iya. Jangan lagi abang baru dibilang seorang saudara. Mertua, orang tua ngatur kehidupan rumah tangga saya pantang, Bang. Oh, jadi lu nggak terima, lu tetap bertahan dan nggak mau. Oh, enggak, Bang. Saya udah nyaman sama kehidupan saya. Bapak lu jangan dua raka sama saudara yang paling tua, Bang. Ntar dua raka lu teruk. Sekarang begini, bapak lu mah ingetnya begitu melulu. Jadi manusia mah jangan dendam, bapak lu. Kalau ada beresnya. Gua sama saudara kagak dendam. Abis anak gua masih ngorokin. Tiba-tiba gua dibawa ayo sampai di sana. Dibawa ke sektor. Sektor. Capek-capek yang berwajib nyari kita. Udah, abang Lurah. Lantas dan nama gua ada di koran. Matanya tutup. Apa kata gua? Udah abang lu. Hendro. Ikutin aja bang lu. Ini gua tanya sekali lagi. Iya bang. Lu mau ikut atau tidak? Bang, satu kali saya katakan ke abang. Dua kali saya katakan sama abang, ini yang terakhir kali saya ucapkan sama abang. Maaf 1000 kali saya minta maaf sama abang. Kalau saya udah bilang kagak, jangan lagi saya. Bini pengen tahu ikut. Bendot. Apa nih bang? Terpaksa kalau memang lu nggak mau ikut sama gua, mau seret. Bang, sama si bongkar saya sudah katakan mungkin disampaikan sama abang. Ibarat kata orang mandi, udah terlanjur basah mendingan saya nyebur sekalian bang. Oh iya jelas. Kagak bakal mau, kagak bakal bang. Oh silakan, itu udah kewajiban abang menjadi seorang lurah. Tapi dengan cara. Iya. Lu jangan lagi berbuat dan bikin onar di kampung. Bang, tadi saya sudah katakan sama abang. Iya. Abang jangan ikut campur masalah urusan pekerjaan saya. Hitam-hitam dunia saya, putihnya dunia abang, jangan disangkut pautin bang. Pokoknya lu bakal berhenti. Oh, nggak bisa. Lu duduk tenang. Silakan kalau memang abang Usaha. Iya. Nggak mau ikut. Boleh abang. Lu bakal gua kasih kerjaan, kedudukan. Ya, boleh abang tangkap saya kalau ada bukti. Kalau nggak ada bukti jangan coba-coba. Gua bakal seret lu. Oh silakan kalau memang abang mampu. Lu nggak mau. Kagak bakal. Udah Bang Bendot, apa salahnya gini saudara yang tua? Nggak bakalan jahat Bang sama saudara mah. Tadi gua udah katakan, kalau memang saudara niatnya bener nggak mungkin ngejatuhin tangan. Waduh. Sebenarnya pikiran abang ini udah kerasukan sama iblis Bang. Sama iblis, bukannya belis, iblis, temannya Saiton. Oh silakan Bang. Mandi darah kepalang basah Bang, ngerancak jadi air hancur jadi debu udah gua siapin. Lu tahu? Lu nanti apa? Apa? Ayo gua punya golok sih. Manjur-manjur. Mantap kan pistol apa mantap gua. Ayo. Satu. Thank you. Biarlah gua bini gua yang jadi korban. Gua mah bukan mikirin bini gua mati. Iya. Kasihan ponakan. Mekar EBK sama saya. Iya. Kredit belum lunas. Iya. Udah minta tolong dah. Udah. Minta tolong sini sama warga. Tolong Pak RT. Pak RT tolong. Waduh. Udah lo yang tenang ya. Biarin dia sama ntar gua yang lunasin. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Gua mah kalau bini mati mah rewel. Iya, lagi betul dah. Betul. Lah gua juara. Cuman yang gua pikirin Selasa sama Kemis. Yayasan. Nih lu yang bagian bayar MBK. Iya, Bang. Lu bagian bayar Mekar, gua yang syariah. Ya, itu anak pinjaman. Iya, banyak juga pinjamannya. Emang bangsa ini kelerang hutang banyak sih ya. Udah sekarang begini. Gimana? Ini udah menjadi resiko kita yang dikatakan hidup di jalan. Cuman yang menjadi beban pikiran gua adalah menjadi seorang anak. Iya. Kita bawa juga Pak mungkin. Mungkin. Sesayang-sayangnya gua sama anak, kalau ditinggalin anak begini atau bagaimana gua? Benar. Ilok jagoan kemana? Terpaksa kita berangkat ke kampung, kita cari orang yang mau nerima gua. Yang mau nerima. Iya. Ya. Benar. Biar gua titipin bila mana besar, baru nanti kita tengok. Cuma ada cumanya. Meninggalnya istri gua adalah perbuatan gua punya apa? Utang darah wajib dibayar dengan darah. Atau iya benar begitu. Dia harus terima akibat perbuatan gua punya istri mati. Benar. Ayo, ini hari berangkat kita keliling kampung untuk cari yang mau ngerawatin anak gua. Baru lagi ke sini. Kampung apa ini? Dadah. Malah jauh dari Sleman. Mau ngenalin nama dulu nih, pakai itu datang. Jatuh di galengan. Mengenali nama dulu di sini di Cadas baru besok. Nama saya Nenek Tompel. Janda. Baru main di kapling ya. Baru main di kapling. Ya lu nyebrang ke beko. Nyebrang ke beko lu. Habis waktunya. Lagu dulu segmen ini. Min, lagu Min. Lagunya yang jodoh dong, Bapak Haji Ais. Udah tadi main tompel. Capek. Harus tadi ngomong. Ayo. Ya. Nggak ada yang bisa, lemah. Ih. Makanya dia ngomong. Sendangan. Ai warung bingung gedong sawangan. Warung bingung modalnya habis. Ada. Makanya kita mau jadi kaya. Ai nama kula di mana wetan. Keder. Gimana? Kalau nyanyi gosokin gitu. Yang bener-bener nggak tahu. Gua pengen utang gua nol keburu pulang Bapak Haji Ali. Saya kita. Ayo, bareng. Ayo, ayo. Baru dekat gua. Ayo benar, sini. Sebenarnya. Hai. Bodo amat, saya. Tanggal 7. Ya, kawin. Saya tua. Kemarin gue habis. Kemarin gue habis. Tinggal di rumah. Woi, bagi gua. Jangan mau. Ai warung bingung gedong sawangan. Bapak. Sedih menangis hajat setiap hari. Ini anak sama emak. Wah. Pakai sendal ini, sendal sebelah, sepatu sebelah. Aduh, celaka kali. Atau jauh. Kagak baik-baik. Waduh, sakit itu sekali. Kagak baik-baik itu stresnya. Kalau lagi baik-baik, nonggeng apa di sholat. Bukannya sholat, jungkal-jungkal. Semprot lagi. Ya, nggak megang palu itu, gimana? Mata, itu mata. Mata nggak ditaruh di tutup. Iya. Lama lagi. Apa lu manggil gua, Pak? Coba itu. Lu segala gua. Ini kaki lu lagi begini nih. Monyong-monyong lu, Pak. Waduh, waduh, gua. Ada anak yang berdua ada kami. Ada. Emang, Mak, gua diberanakinnya di mana, Mak? Nih, di belakang nih, ini dicebok pakai kampak. Pantat emak kurang mulu. Ya. Iya kemarin gua ngeliat emak nonggeng pantat emak kayak pantat monyet. Makanya dia. Ah, gua pengen nanya sama emak. Iya, ya, dibuain, kan. Emak bikinnya dari apa sih, Mak? Sama gua. Aduh, setiap pekerja nggak malam Jumat, atau gua. Habis? Apa ya? Iya malam Jumat. Katanya, kata Bang Asri, emak dibikinnya dari kayu kabuk. Mendingan mati, Mak. Ada apa? Itu pakai lu, ada duitnya. Iya, saya bahasain takong. Udah mati lah. Tuh, iya, Mak. Kata Bang Asri katanya suruh beli uduk. Apa? Mak. Sorry. Kasihan sama mama. Udah, beneran. Sebab bukan begini. Lo. Iya. Iya. Iya terus. Ntar pada sono dikasih mainan. Iya, mainan apa? Ular tanah. Waalaikumsalam. Kata gue yang kenapa? Iya. Atau coba tanya aduh. Ram. Begini. Iya. Keprian yang duduk. Ngapa bang ketawa di situ? Ah? Pokoknya susu emak saya tuh. Tolong. Ya. Rasa kenal. Siapa? Ini temen emak lagi kuliah. Pacar emak. Iya, bukan teman. Kalau mau eceng apa udah lemak itu dia sama dia. Udah, jangan ketawa malu. Maaf, Mak. Ya. Saya dikatakan ibarat mikul-mikul udah nggak kuat, Mak. Si Bendo. Ini begini nih, Mak. Ya. Biar katanya sejago-jagonya saya, Mak, kalau dititipin sama anak mama air mata saya. Mana kalau seluduk doang suruh keluar. Emang apa? Mesin uduk disuruh keluar lagi. Mesin uduk suruh keluar. Iya, iya. Ini, Mak. Ya, itu bobo apa itu? Saya, Mama. Ya. Biar kata saya seorang laki-laki, seorang juara, kalau saya dititipin anak ibarat mikul saya nggak kuat. Bukannya. Ini Mama datangnya saya kemari. Ya. Kalau bisa, biar bagaimanapun caranya saya mau nitip anak, Ma. Emang biangnya kemana? Mamanya mati ketembak. Emaknya mayit. Mamanya meninggal, Ma. Waduh. Kalau masalah biaya hidupnya ini anak biar ma per bulannya saya tanggung. Iya, dari mana tuh? Punya anak mah. Rawat anak Iya. saya. Iya, jangan takut udah. Hidup matinya. Mak, Hidup matinya saya terima mama. Mak, jangan mau, Mak. Hitong neng ya. Jangan tekek mulutnya. Neng. Jangan nangis mulu kalau gue tinggal di sini lu. Woi, lu pada dari mana lu? Mama, kalau masalah makan mah biarin mang sebulan-sebulannya saya kirimin mang. Itu juga kalau sembako turun mang. Kalau beras sembako kagak turun mah boro-boro buat mak. Elah, elah. Iya, kau jadi dia. Kita mah anjing toker kali. Saya. Ini masalah makan anak saya. Ada Maya. Kalau ada teorinya Iya, kalau umpamanya ini anak lahir selamat sampai dewasa, ini anak ketemu enteng jodohnya, mak cari saya aja mak di gunung Majalengka ya. Hidup orang ada lubangnya. Assalamualaikum. Bang, besok mesen eceng ya. Bekas mulutnya. Emang ini anak emak juga ya? Iya. Saya. Waduh, boleh lama-lama terpukul kayak gini sial. Ini Tapi mirip sih sama emak dia apa itu? saya. Emang lain emang ya? Oh, Dia mah mirip itu. gua mau pengen lama-lama, gua pengen punya anak. Pas nongol, Terus nongol itu. aduh, pengen anak. Iya. Alah, sebodoh. Mana dia sih? Stres itu, Bang. Emang emak nggak sadar dia nggak beranak itu. Emak aja kali nggak ngajarin. Aduh, tuh bajunya kayak bagus amat ya, Mak, ya. Woi, lanjut. Mak, ih, emak. Emak kita aja tidak makan kali. Ada apa jangan diseret-seret. Mak jangan diseret, kalau bisa malah naik lagi situ, Mak. Telur apa? Ih, telur. Kegembuk. Ini bagaimana nih Pak? Waduh, ya. Jangan sampai tahu. Ya udah. Waduh. Pak, Assalamualaikum. Ya. Udah beres masalah itu mah. Nah, ini anak kita. Ya. Ya. Ya Bu, Pak. Bapak dari mana? Ah, Dari mana? oh, yang namanya Bapak Lurah. Iya. Kita harus keliling kampung, Oh, masyarakat. biar ketahuan masyarakat. Nah, kita bermasyarakat. Betul. Ini saya lihat Iya, Pak. dalam beberapa hari ini Iya. kita selalu di rumah. Iya, sepertinya begini Pak. Saya mau cari buku, karena bentar lagi masuk sekolah. Pasar. Itu biar jalan-jalan, Iya, refreshing. Iya. Sekalian sama siapa? Masih Lucy, ya masih Mame. Iya. Uangnya sudah diambil. Sudah di ATM saya. Oh iya. Iya. Eh, Bu, Bu. Hati-hati ya. Iya. Hati-hati. Pak, ayo, Mame. Lucy. Eh, Pak. Iya. Mari kita istirahat lah. Ya, ada beres kata ya Bang ya. Ayo Bang ya. Ayo. Ada lagi Bang. Iya. Mak kita udah sampai di pasar, Mak. Iya. Pasar apa ini, Mak? Ini pasar Cadas. Ya, Bang, di Cadas ada pasar. Ada. Di Kota Bumi kali. Iya, iya. Mak, ini yang itu. Kayak rumah dia lagi ngarak ondel-ondel. Kayaknya bukan orang sini deh, Mak. Iya, kayaknya turunan sono, Mak, yang orang ini, Mak. Bukan orang ini. Itu baju merah. Bajunya sama sama warnanya. Bang, ini siapa nih bang? Emak saya ini, Bang. Geder kok. Mak, nggak lihat habis kemana gede di bawahnya tuh. Lu tete lu kemana lu? Si, tete lu kemana? Masa iya tete miring lo baru ngedenger. Bang, emang itu apa, Bang? Iya. Bapak monyet. Ini boneka sate ini. Oh, boneka sate. Lu kalau mau cuma dibakar monyet ini yang boleh. Itu Orang. Astagfirullahaladzim. Gimana lucu sih emang ya? Emang ngapain itu? Ih, gatel. Nenek balik. Nenek balik, nenek balik. Ih, udah mau mati ke balik. Ih. Kalau ngomong suka bener ya. Mak, emang mak mau kemana mak? Nih, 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 buka nih. Itu ya kayak orang di tengah jalan. Mana? Emang itu setiap malam ngarak ondel-ondel. Ini Emang lucu. ini sisa-sisa kemarin ini. Sisa apa, Bang? Sisa korban corona ini dia ada dua. Mati kagak hidup kagak. Waduh, pengawalnya mah hebat. Itu yang satu lucu, Mak. Cemburu kalau kata orang mah cemburu. Neng, Apa nenek-nenek cemburu? Waduh, pudung kalau kata orang mah. Waduh. udah cemburu amatnya anak nih kecil-kecil nih. Dia belat nangka. Udah layani. Mak, Di Mak. mak, Aku. mak, anak ini anaknya. Ini anak saya, ini anak. Nah, ini emaknya neng. Mas saya, Bang. Ay, jelek amat ya, Iya, cablak. Mulutnya cablak amat ya. Tahu nggak saya mah anak-anak. Ketemu sama gua lu di pasar lu. Beda. Ih. Apa? Penuh sama apa? Penuh isi semua ya. Neng, numpang ditanya neng. Numpang ditanya. Itu kayak orang-orang gimana? Emang ada yang numpang ditanya? Oh iya. Neng numpang Iya, tanya, Oh iya boleh Bang. Kenapa? emaknya kapan matinya? Ih, kalau ngomong nggak Eh, kalau ke pasar jangan bawa anjing gosai dulu. Ini itu anjing. Ayo berdua. Dua anjing gosai. Ayo, ayo. Sembarangan sih kalau ngomong, Mak. Cemplungin, cemplungin, cemplungin ke kali, cemplungin. Ya, Eh, kenapa dia pada main kita di situ? Aku ini pada main salto di sini. Kata gua juga jangan diangkat, diseret aja kakinya cemplungin ke kali. Ini nyelonong. Eh, nenek-nenek. Mak, ini mau orang nyelonong, Mak, ya. Pakai kualat lagi. Neng, Iya, saya. kok nggak sama lakinya sih? Seharusnya kan kalau puasa harus sama lakinya, jangan sama Enggak, saya sama emak. lakinya. Saya belum punya laki, Mak. Belum punya laki. Belum. Oh, Hah? Sudah berulang kali aku bermain cinta. jadi baru yang lagi cinta. Udah terusin, terusin. Semuanya, semuanya. sama si Komeng. Biar lu anggar lu sono. Mak, emang anak perawan apa jangan? Perawan. Iya, bukan jadi anak namanya. Muncul. Berarti belum punya anak. Belum. Ya Maya. Belum punya pacar jadinya. Belum saya. Jadi dah kalau gitu mah buat pacar saya aja. Jadi pacar saya aja ya. Tuh, amin ya Allah katanya. Jangan didoain. Ada bini di belakang. Nah, ada lakinya noh nungguin noh di belakang noh lagi noh. Atau lu doang di situ gua lagi nunjuk. Nunjukin lakinya lagi nungguin aja noh di belakang noh lagi minum kopi. Jadi bener nih masih perawan. Iya, saya masih perawan. Kenalan boleh nih. Boleh. Kenalin. Atang. Oh, Bang Atang. Nama saya Ola. Itu tangannya kenapa? Oh, burung. Oh, no. Kalau bukan karena bunga melati nggak mungkin wangi melati. Cakep. Kalau bukan karena cinta di hati nggak mungkin kita ketemu di sini. Bukan kacang sembarang kacang. Kacang apa Bang? Kacang mirip kayu jati. Bukan pandang sembarang pandang. Yang abang pandang menarik hati. Neng, Ya, saya Bang. walaupun kita pertama kali bertemu di pasar ini, Iya. terketuk hati perasaan abang ini memiliki Neng Ola. Iya. Walaupun abang merasa malu karena memakan perasaan hati abang yang sesungguhnya, tapi Neng Ola juga mendapat jawabannya. Seandainya kalau abang jatuh cinta sama Ola, apakah Neng Ola bersedia menjadi pacar abang, apalagi menjadi ikatan rumah tangga seperti Neng Dewi bersama Bang Fidal, Bang Fadil. Oh, jadi abang serius sama saya. Abang benar-benar jatuh hati sama saya. Walaupun kita baru ketemu sekarang, Abang bujangan atau punya bini? masih bujangan di depan mau di belakang. Oh, abang masih bujangan. Kalau emang yang kabar baik, saya mau. Beneran mau. Iya, saya mau. Kalau emang Neng juga nerima cinta abang di pasar ini, abang pengen ikatan janji Iya, Bang. buat kita berdua. Janji buat selamanya kalau ada saat orang tua saya akan saya suruh datang ke rumahnya Neng Ola untuk melamar Neng Ola. Iya, Bang. Apa Neng bersedia menjadi istri abang? Oh, iya, Bang, saya mau. Ya, Bang, udah nunggu. Saya jadi gengek lagi. Namanya kan baru ini. Orang saya kan masih perjaka ting-ting. Oh, iya, Mak. Di belakang perjaka Mak, kamu udah tong-tong. pacaran. Dia mau datang ke rumah. Ini anak emak. Emak tinggalnya di mana? Itu gunung mana, Mak? Di gunung mana? Selembaran. Kita tinggal di mana? Di pegunungan, Bang. Oh ya udah nanti suatu saat orang tua saya suruh datang. Mak, orang tua saya lurah. Karena saya udah jatuh cinta sama anaknya emak. Waduh, lengge, Nih, ngomongnya besok apa sih? Irang. Sekarang nanti saya mau ngelamar, orang tua saya suruh datang. Iya, Bang, kan ke rumah lurah. Bidang. Bidang apa ini? Jangan sembarangan ih. Jangan. Oh namanya palanya kaleng. Emang pantas tadi dulu buka apa? Palanya kayaknya kotak ya, kayak kaleng ini kongguan. Yakinlah, biar susah juga biarin namanya orang suka. Ya udah Mak, berarti calon mertua saya ini ya. Iya. Harus sopan. Ini sopan. Benar. Iya. Udah salah dia bayar. Masa marah-marah. Anak lurah punya bininya lagi sekolah bidan. Apa sih? Jadi ini mah urusan gua, lu mau tenang aja. Pokoknya nanti lo kalau gua lagi hajatan, kalau lagi dikembangin, jadi pengantin, lu mau jagain di depan berdua. Iya. Kalau ada tetamu datang, lu keluarin barang. Kalau tetamu pulang, lu keluarin barang. Barang lu keluarin kalau ada tetamu. Iya. Pinter. Iya dan Neng. Iya, Bang. Kita udah kenalan, Iya. saya juga udah mau janji nanti mau datang. Saya mau kan mau buru-buru, mau ada urusan lagi. Oh, ya udah, Bang. Saya tunggu di rumah aja, Bang ya. Rumah saya yang ada pintunya jangan lupa ya. Oh, iya berarti kalau yang nggak ada pintunya. Saya duluan dah. Saya duluan apa nih duluan? Ayo kita duluan kali Mak. Udah mak duluan Ya dah. udah. Hati-hati di jalan ya. Dadah, Bang. Nah. Lucy, Mameng. Kita pulang yuk, kita berbilang ke bapak yuk. Saya mau minta kawinin, minta lamarin. Jadi saya mau kawin sama anaknya Mas Aman, yuk. Siapa yang selalu Bapak, ada bapak. Saya mau ngomong bapak penting. Penting. Pak. Oh, Romana kirain aja dari pasar. Pak, Bu. Ya. Anak ini Iya, udah Bu. Udah. Udah sekarang aja lah, jadiin lah. Apaan yang dijadiin? Ibu punya simpenan. Bapak punya simpenan. Iya. Ya, dah, jadiin dah. Ya, jadi Pak, Bu. Yang jelas. Pokoknya nggak bakalan nyesel lah, Bapak sama Ibu dah. Pokoknya nggak bakalan nyesel, pokoknya. Ini apa yang nggak bakal nyesel apaan? Saya pengen kawin. Iya. Si Bang pengen kawin lah. Iya kan saya udah gede, Bang. Iya, udah gede aja. Iya. Soalnya saya dari kecil nih, Pan, dipandiin. Terus mau nyusu ditetein. Ini baru saya gede pikirin. Kan saya masih kecil digendong-gendong. Kalau pengen mandi dipandiin. Kalau berak dicebokin, sekarang baru saya gede. Mau coba pikirin. Coba itu tuh barang yang gede masih gede. Bapak, Ibu, sekarang saya udah dewasa. Kan lagi saya kecil. Mandi dipandiin. Di bawah anjing, barangnya gede di bawah anjing. Pas saya besar, pas barang saya besar. Pengennya Oh, semenjak saya gede, saya pengen kawin begitu. Saya udah gede, saya pengen kawin. Mas saya mau begitu. Kayak Oh, Neng Dewi sama Neng Fadil ya. iya Bang kayak dia Fadil. begitu dikawinin sama bapaknya. Ya udah nanti Ibu ambil duitnya ya. Sama Tuannya orang mana tau? orang pegunungan, terus emaknya Mas Aman. Kampung, pokoknya jangan pakai ngelamar lagi lah. Udah nikahin aja, udah mau, udah cocok. Langsung aja udah bawa duit aja bawa duit. Iya sekarang yuk. Ayo. Yuk. Thank you. Waalaikumsalam. Aduh, kebenaran. Aduh, anak lu ntar lagi kedatang ada yang ngabarin duit. Ih, kebenaran nyata, kebenaran. Ih. Iya. Iya, iya. Iya, tunggu dah. Udah tidurin sono tempat tidur gua. Ini. Hola. Lagi datang. Siapa yang datang, Mak? Bakal mertua lu. Oh, ya udah saya nunggu di dalam ya, Mak ya. Iya. Geroin aja, Mak ya kalau Iya. Aduh, geroin. Orang mana geroi? Waalaikumsalam. Ya. Oi, Akang, ini orang tua lu. Oh, iya mantau, bakal mantau. Oh, ini ibu lu. Punya katanya lurah-lurah. Nggak punya bangku, nggak punya bangku. Oh, ini saudaranya juga. Tuh benar, baru benar. Apa, Pak Lurah? Ngomong-ngomong ini ceweknya mana? Oh, Ola, lupa. Oh, ya Ola, ini bakal mertua lu datang. Bakal mertua lu. Oh, ini dia. Nih, cium tangan nih. Ah, sana aja, kelepekan aja, pengen kawin. Nih, Pak Lurah. Lah, Pak Lurah bakal besan lah udah lah. Ntar walinya saya keluarin. Lagi tidur. Iya. Saya pamit. Bagaimana kalau kita mandiin di kali? Mana? Iya, ada. Ada. Bapak Lurah minggiran. Minggiran dikit. Hei, lagi tidur bobo. Bobo. Oh, mari nih, nih, nih. Sini, sini. Nih bakal desa nih. Iya, lu ngewaliin, lu ngewaliin. Nih. Iya, nih anakku nih, anakku nih. Coba Mak, suruh masuk ke calon besan, Mak. Ya udah pada masuk dulu, masuk dulu. Masuk dulu ke dalam. Iya, bapaknya. Iya, bapaknya ini. Bapak Nong. Iya. Waduh. Ini mah keberanian ini, Bang. Lagi orangnya dikasih ini. Temen, nono temen. Bang. Waduh, ini mah begini aja deh, Bang. Tom. Bang. Ini bukan masalah kenal. Kebetulan bapak ini sama bapak lu itu adek abang. Saudara adek abang, bukannya bapak nggak mau nikahin. Udah sekarang mah begini, Bang. Atau nggak apa-apa saudara sama saudara lah Aduh nikah. bagaimana lu? Kan lain sama perempuan sama lelaki, Bapak. Ya. Biar demen juga ini mah saudara, Neng, satu wali kagak kuat. Ini mah begini aja, Bang ya. Kebetulan kita silaturahmi, ketemu keluarga. Apa yang saya perbuat sama abang? Mungkin tahun-tahun kemarin saya hilaf. Saya minta dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya sama abang. memang saya mau diangkat sama abang, biarin aja mau jadi ulu-ulu ya ulu-ulu saya bang. Nah, kan begitu maksud gua juga. Sekarang Iya. Iya deh, Pok. Sekarang mah saya nerima. Iya. Ya tong ya. Kita nggak jadi kawin ini. Atau bukannya kagak jadi kawin, lu mah adek abang. Ayo dah kita kompromi di dalam aja dah. Ayo dah. Demikian tadi cerita peristiwa banjir darah di hutan Majalengka sampai di tamat. Kami mengucapkan kurang selamat panjang selamat, tuan rumah selamat. Kami ucapkan selamat berpisah, semoga dapat.